איז לעצטע מאל האמיר דא געזען אז לעצטע מאל איז געווען זייער א לאנגע שיעור, ס'קען זיין היינט גייט אויך זיין א לאנגע שיעור ווייל מ'דארף דא אריינפאקן זייער אסאך material אין א short, מ'האט נישט צופיל צייט. על כל פנים איז די מעשה געווען אזוי, לעצטע מאל, איך וויל מאכן א פיצי סיכום, ווייל ס'איז געווען אסאך נעמען, אסאך battlefields, אסאך ups and downs, momentum shifts, איז לאמיר מאכן א קליינע סיכום וואס מ'האט געזען לעצטע מאל. לעצטע מאל האט מען געזען ווי די מלחמה איז אנגעקומען קיין ירושלים, ס'איז נישט געווען קיין מלחמה, די אמת איז, אונז האמיר געזען אין די ערשטע שיעור ווי ס'איז געווען די רדיפות און די השפלות און די השמדות און די חילול הקודש און אלס וואס Rome האט געטון פון פאמפי דורך העראד צו פאנטיוס פיילעט צו אלע אנדערע Roman governors און procurators און די אלע אלע Roman חברה. דאס איז געווען די די ערשטע שיעור, און נאכדעם לעצטע מאל האט מען געזען ווי פלארעס האט איבערגעטריבן אינגאנצן, און פלארעס איז געווען ממש א רשע, א רוצח, א מנוול, א די ערגסטע מין מענטש וואס קען נאר זיין, און וואס און כדי צו קענען cover ן פאר זיינע crimes האט ער געוואלט מאכן די אידן די rebels, און אזוי גייט מען אים נישט אים נישט דן זיין. און אונז האבן געזען די מעשה אין קיסריה, נאכדעם קיין ירושלים וואס ער האט געטון, און ס'איז געווען געפערליך. יעצט. למעשה וואס דאס האט אלץ געברענגט איז אז אין די פאלק איז געווען א גרויסע fraction וואס זיי זענען געווען די קנאים, זיי זענען מסתם די יונגערע חברה, זיי זענען די ווילדערע חברה, און זיי זאגן אז פאר די לעצטע 140 יאר, by the way איך דארף סתם correct ן א mistake, איך האב די גאנצע צייט געמאכט א נארישע mathematical mistake אז ס'איז הונדערט יאר, ס'איז נישט הונדערט יאר, פון sixty BCE צו sixty CE איז 140 יאר, whatever, לאמיר זאגן פון sixty plus BCE צו 65 plus CE איז 140 יאר, ס'איז נישט, right? ווייל פון 60 ביז zero איז 60 יאר, און פון zero ביז 60 איז נאך 60 יאר, right? פון 60 ביז zero איז 40. פון 60 ביז zero איז 60, 60 BCE, right? פון minus 60 to zero איז 60, און בקיצור, ס'איז 140 יאר, ס'איז נישט, ווייל ס'איז פון 65 ביז 70, anyway, עס איז בערך 140 יאר give or take. So, די לעצטע, די 140 יאר איז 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 terrible. So די קנאים זאגן, און די קנאים דא שטעלט זיך אויס אז ער הייסט אלעזר בן חנניה, ער איז די CEO פון די בית המקדש, און וועגן דעם איז ער א מורא'דיגע powerful מענטש, און ער זאגט אז געענדיגט מיט רוים, און די official statement נאך די פלארעס massacre, איז זיין reaction איז אז יעדן טאג האט מען געברענגט א קרבן פאר די קייזער, no more, מען ברענגט נישט קיין קרבן פאר די קייזער. די אלע חכמים קומען ארויס, די עלטערע, די כהן גדול, חנניה, און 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 זיין ברודער, זיי אלע קומען ארויס, זיי מאכן א ויצעקו, די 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 סנהדרין קומט ארויס פון לשכת הגזית, זיי זאגן, ערשטנס הלכה'דיג איז עס completely okay, און נישט נאר ס'איז okay, מיט דעם אז דו טוסט נישט מאכסטו official revolt, up to this point איז נישט געווען קיין official revolt, up to this point איז געווען אז די אידן זענען uncomfortable מיט פלארעס מיט פאנטיוס פיילעט און העראד און so on, וואס דאס איז okay ווייל מ'קען גיין צו נירו, און אזוי האבן זיי פרובירט צו טון, און מ'קען זאגן פאר נירו אז דער פלארעס איז א געמיינע יונג און מ'דארף אים replace ן, אזוי ווי זיי האבן געהאט געטון פארדעם successfully, אזוי ווי זיי האבן געטון מיט די קוממיות און ער האט אים טאקע replaced, איז דאס איז בעצם וואס זיי האבן געוואלט טון. אבער so דאס דאס זענען די צוויי main camps. דו האסט די איין קעמפ פון די עלטערע מער responsible כהן גדול און co וואס זיי זאגן אז אנהייבן א מלחמה מיט רוים איז reckless, ס'האט נישט קיין שום, ס'גייט דא ברענגן א שרעקליכע טראגעדיע, און די יונגע חברה זאגן אז אונז לעבן א טראגעדיע, קיינער קען נישט ברענגן א טראגעדיע ווען מ'לעבט א טראגעדיע. so דאס זענען די צוויי די צוויי camps, און און איינס איז הרוד בן חנניה, און די אנדערע איז אלעזר בן חנניה. איך בין כמעט זיכער אז ס'איז א זון מיט א טאטע. יעצט, וואס געשעהט איז, אזוי ווי יעדע מאל ס'געשעהט כאאס, קומט דא אריין די די דריטע party, און דאס איז די סיקארי. די סיקארי, סיקריקים, call it whatever you want. אונז האבן געזעהן א figure וואס הייסט מנחם בן יהודה הגלילי, ער איז א מענטש וואס איז געהאט געגאנגען originally פאר דעם קיין מצדה, ער האט אויסגעהארגעט די גאנצע Roman garrison, ער קומט אן מיט א געוואלד מיט weaponry, ער קומט אן קיין ירושלים און ער איז א gangster. ער איז א געפערליכע gangster פאר א שטיק צייט, ער גייט ארום ווי א מלך, ער גייט ארום אנטון ווי א מלך, ער גייט ארום מיט דאס, און ער demand ער demand א tremendous amount פון קאנטראל, און ער האט נישט קיין law and order, ער איז א איז א disturbance, right? ער איז נישט, ער איז ער איז א anarchist, דאס איז די ווארט וואס איך זוך, ער איז א anarchist. און די, בעצם די צוויי parties וואס מען רעדט פון יעצט זענען ביידע נישט קיין anarchist. ווייל די די party וואס וויל מאכן שלום מיט רוים וויל דאך האלטן זאכן אין פלאץ. די מורדים ווילן א serious rebellion וואס מען ווארפט אראפ Roman leadership און מען מאכט א אייגענע leadership. מען מאכט א א א קעניג, א general, א א א army, א מסודר'דיגע זאך, right? זיי זוכן נישט anarchy. און נאכדעם קומט דא מנחם בן יהודה, און מנחם בן יהודה איז א anarchist. און וואס ער טוט איז אז ער הרג'עט די כהן גדול מיט זיין ברודער, און און זיי הרג'נען א געוואלד מיט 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 זיי פארברענען די די archives אין ירושלים, בקיצור זיי מאכן א ריזיגע ריזיגע amount פון trouble. Eventually די rebels זענען fed up מיט מנחם ווייל ער האט גע hijacked די גאנצע movement, און די rebels אלעזר בן חנניה הרג'עט מנחם בן יהודה, און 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 די און again וואס מנחם בן יהודה האט געהארגעט חנניה און זיין ברודער, right? וואס by the way חנניה און זיין ברודער זענען די וואס זענען געגאנגען originally זאגן פאר פלאריס צוריקצוקומען קיין ירושלים ווייל די rebels דרייען איבער די שטאט, right? פיין. איז יעצט איז די מצב אין ירושלים איז צוריסן, ווייל ס'איז געווען דא א civil war אין די בית המקדש צווישן די מורדים און די און די און די די pacifists, אפשר איך ווייס נישט וויאזוי מ'זאל עס רופן, די moderates, און יעצט, אה, למעשה וויאזוי האט זיך עס געענדיגט? ווען אלץ בלייבט אזוי איז איין מעשה. ס'האט זיך אבער געענדיגט מיט א tremendous נצחון פאר די פאר די קנאים. אבער וואס איז דא געשען איז אז עס איז געקומען א legitimate, נישט קיין נארישע קליינע army, עס איז געקומען א legitimate Roman, כ'מיין קען זיין אפילו א גאנצע legion, זיכער א cohort, אבער עס איז געקומען א ריזיגע Roman army, געקומען לוחם זיין אין ירושלים, אין די head פון די סעסטיוס גאלוס, און ער האט און אים האבן די קנאים, ער האט געמאכט momentum, איז אריין אין ירושלים, ער האט besieged די בית המקדש, אבער למעשה at a certain point איז ער אוועקגעלאפן, און ווען ער איז אוועקגעלאפן זענען די אידן אים נאכגעלאפן און זיי האבן געהארגעט פון יעדע בארג, גע ambushed, זיי האבן געהארגעט כ'מיין צווישן פיר און פינף טויזנט אדער אפשר אפילו מער סאלדאטן. וואס דאס איז tremendous. כ'מיין כ'מיין אז דאס איז געווען די number אבער כ'געדענק נישט. איז די אמת איז פיר און פינף איז א גאנצע legion. א legion איז 5000 soldiers. so so א Roman legion, so איך ווייס נישט צו זיי האבן אויס אפגעווישט די גאנצע legion, איך בין נישט זיכער, אויב יא וואלט איז איז דאס איז דאס איז דאס צו א גרויסע shame בכלל פאר רוים צו קענען manage ן, איך וועל עס נאכקוקן יעצט, אבער דעמאלטס איז דאס געווען די לעצטע שיעור, און איך וויל נישט דא יעצט צוריק גיין ווייל עס גייט מיך סתם confuse ן, און anyway, so למעשה עס איז געווען א tremendous נצחון, און וואס דאס האט געטון איז אז אין ירושלים זענען די קנאים האבן איבערגענומען די movement, ווייל למעשה יעדער איינער וואס האט געדאובט די די reality אז למעשה אונז האמיר א chance האט יעצט געזען אז דא איז געקומען א legitimate Roman legate מיט א legitimate Roman legion און מען האט זיי defeated און דאס איז דאס איז unheard of, unbelievable, דאס איז improbable, דאס מאכט נישט קיין sense, so דאס האט גע boost די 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 courage און די חוצפה פון די פון די קנאים און למעשה זיי האבן איבערגענומען ירושלים און יעצט די ראש הלוחמים אין ירושלים איז היינט די כהן גדול הייסט חנן בן חנן ער איז דער וואס פירט די movement אין ירושלים. און ירושלים גרייט זיך אן פאר serious ווייל יעדער איינער ווייסט דארט, קיינער איז נישט נאאיוו גענוג צו טראכטן אז דאס גייט דאס גייט גיין בשלום ושלווה, און ממילא און וואס זיי האבן אנגעהויבן טון איז זיי האבן אנגעהויבן מאכן weaponry, זיי האבן אנגעהויבן דאס איז געווארן official, ס'איז דא דא א revolt פון יהודה קעגן רוים, ס'איז קיינער האט נישט קיין illusion ווי מ'שטייט דא, און זיי זענען ממנה generals איבעראל, זיי טיילן אויס ארץ ישראל basically אונטער אפאר generals, וואס זענען גיי יעצט בעיקר פאר אונז אז גליל, וואס דאס איז די די גאנצע northern region פון ארץ ישראל, די גליל עליון גליל התחתון, דאס דארט איז די general דזשוסיפוס, יוסף בר מתתיהו הכהן, ער איז די general פון די מורדים'ס army אין די גליל, און. און אזוי צוטיילן זיי ארץ ישראל, און זיין דזשאב איז, גיי יעצט קיין גליל, גיב, מאך א army, מיליטער, נעם אלע שטעט, מאך זיכער אז זיי זענען fortified, ס'איז דא, ס'איז דא עסן דארט, ס'איז דא טרינקן דארט, ס'איז דא reserves, ס'איז דא א army, מיין איך ס'איז א ריזיגע דזשאב, דו ביסט, ער איז א, ער איז א, ער איז א general פון א tremendous army יעצט, און פון, פון אלע גרויסע באפעסטיגטע, ערשט ער דארף באפעסטיגן די שטעט. וויפיל באפעסטיגטע שטעט איז געווען דעמאלטס? אין, אין צפון, אין גליל, so די שטעט וואס אונז גיימער דא רעדן פון, גייט זיין, לאמיר דאס זען אין א second, okay? so, דאס, so די וועג, די reaction פון די בני יהודה, פון די אידן אין ארץ ישראל at that point איז, אז זיי גרייט, יעצט למעשה די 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 movement פון די מורדים האט איבערגענומען די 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 כח אין ירושלים, און זיי גרייטן זיך אן פאר וואס גייט קומען מארגן. רוים האט דא באקומען א שרעקליכע קלאפ, און און אביסל צו א גרויסע פאטש, ווייל רוים קען נישט at this point, און at any point אין זייער high תקופה, סובל זיין אזא אזא השפלה, אז אפאר rebels אן קיין army, אן קיין גארנישט, האבן האבן דיך אזוי מסדר געווען אויף אזא אופן, דאס איז עפעס וואס זיי קענען נישט דאס, אבער so וואס דאס האט געטון איז אז נירו האט געכאפט okay, ביז יעצט האט מען געשיקט אזא בחור אזא בחור, יעצט דארף מען נעמען א legitimate player, א legitimate general, און מען דארף דא שיקן אפאר legions מסדר זיין די זאך ווי א מענטש, meaning these חברה deserve די רעספעקט און מען דארף זיי געבן די רעספעקט, מען דארף זיי, מען דארף זיי שיקן דאס. און ער choose ט וועספעיזשן. וועספעיזשן, פארשטייט זיך, אזוי ווי אונז האמיר געשמועסט, די חברה זענען completely נישט original מיט נעמען, הייסט טייטוס טייטוס קלאודיוס וועספעיזשענוס, יא, basically, און ס'הייסט טיטוס וועספ, ניין, טייטוס פלאוויוס וועספעיזשענוס מיין איך הייסט ער. על כל פנים, און איז ער, ער איז די, ער איז אספסיונוס קייזער אין די גמרא, דא איז ער נישט קיין קייזער פארשטייט זיך, דא איז ער א legate, א א א א Roman general, און ער גייט דא אנקומען מיט דריי Roman legions קיין ארץ ישראל, מיט אים איינער פון די אנדערע legates איז זיין זון טיטוס, טייטוס. Titus Vespasianus, Florus, whatever, הייסט די זעלבע ווי זיין טאטע בעצם, און אים, א מזל אים רופט מען, זיי ביידע הייסן Vespasian, זיי ביידע הייסן Titus, נאר אים רופט מען מיט די נאמען, אים רופט מען מיט יענע נאמען, בקיצור, anyway, על כל פנים, איז ס'דא Vespasian, איז דא Titus, איז דא נאך א דריטע legion אויכעט. יעצט איז אזוי, so מ'דארף דא פארשטיין אביסל א מינוט, מ'דארף דא פארשטיין די. so יעצט again, Vespasian איז גאנץ א accomplished סאלדאט, ער האט גע fight אין Germany, ער האט גע fight אין Britain, ער האט גע fight אין וואס איז היינט France, אין Gaul אין יענע צייטן, so ער האט איז א איז א veteran, איז א veteran fighter, איך ווייס נישט צו ער איז די צו ער איז ממש די אידישע שבאידיש, אבער ער איז גוט גענוג, meaning ער איז זייער א גרויסע general, און און Nero Nero איז אים שולדיג א שטיקל א טובה, און על כל פנים איז Nero שיקט אים, וואס האסטו דארט פאר מיך? so משה האט דא געברענגט זיינע toys היינט. אה okay, איך דארף guess ן וועלכע איז וואס. איך וועל guess ן, דא zoom מיר נישט, איך וועל עס אליין guess ן. ס'איז דא מיט צוויי סלעים. ס'איז Greek. ס'איז Greek, איין מינוט. ביידע זענען Greek? וועלכע איז וואס? okay, און די אנדערע? Vespasian? Okay, so דאס איז Nero. דאס איז Nero. אויב איינער וויל וויסן וויאזוי עס זעט אויס. דאס איז נישט Nero. דאס איז Nero. דאס איז Nero. so דאס איז Nero. דאס איז א סלע. דאס איז Nero. דאס איז א סלע נרונית. Exactly. דאס איז, דאס איז, דאס איז, דאס איז נירון קייזער. ער איז Nero. ער איז א גרויסע מנוול. א גרויסע משוגעת. און don't worry, ער גייט באלד שטארבן. so, אבער וואס ער האט געטון איז, אז ער האט געשיקט, און by the way ער האט נישט געשפילט מיט א פידל ווייל ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין פידל ווייל פידלס זענען נאך נישט געווען invented אין זיינע צייטן. אבער, פיין, ער איז Nero. ער איז Vespasian. Vespasian גיימיר אונז deal ן מיט פאר נאך א לאנגע צייט. Vespasian, אספסיונוס, איז, די מעשה מיט אים איז אזוי. so, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, דו קענסט אים זען דא? פיין, דאס איז אים. יעצט, in any case, איז, so יעצט, רוים האט יעצט געשיקט א army. so איך וויל א האלבע second, וויל איך introduce ן די Roman, פשוט ווייל מען דארף פארשטיין דא, אז די אידן און די Romans ארבעטן בעצם מיט זייער זייער פארקערטע, זיי קומען פון זייער זייער אנדערע מינע פלעצער. די אידן קומען מיט emotion, מיט freedom, מיט אזוי ווי דו קענסט דיך פארשטעלן אזוי ווי מתתיהו, מתתיהו יהודה המכבי, אלעזר המכבי, זיי קומען אן charged מיט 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 אלע emotions וואס די רוימער האבן געטון צו זיי, זיי צודריקט, ס'איז נקמה, ס'איז חירות, ס'איז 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 די בית המקדש, ס'איז ס'איז די פאמפי און די, ס'איז אלע זאכן וואס דו וואלסט געזאגט פאר א סאלדאט ארויסצוגיין און ס'איז ווערד דיין לעבן, right? גיי fight, זאגסט פאר א מענטש היינט אז אז דו קענסט גיין אין א מלחמה און ברענגען די גאולה, יא זאג זאג פאר דאס פאר א מענטש, און און די אידן וואס fight ן היינט צו defend ן ארץ ישראל גייען מיט דעם mindset, ס'איז די איינציגסטע מין mindset וואס דו קענסט גיין צו fight ן, און די אמת איז, איך מיין אז ס'איז דא זאכן וואס זענען worth מיין לעבן, meaning מיין לעבן איז דאך נאר ימי שנותינו בהם שבעים שנה וימים גבורות שמונים שנה, אבער אויב איך קען fight ן און איך ווייס אז מיין טויט וועט ברענגען א נקמה אין די דייטשן, ס'וועט ברענגען א נקמה אין די אראבער, ס'וועט ברענגען security צו די אידן אין ארץ ישראל, ס'וועט ברענגן די בית המקדש, דאס זענען זאכן וואס פיין, so איך בין אינדרויסן פון די picture, אבער מיין גאנצע לעבן לעב איך דיך ווייל מיין מיין לעבן דיך נישט קיין נפקא מינה אזוי ווייט, איך לעב מיין לעבן אויף אויף וואס transcend מיין לעבן, יא, מיין גאנצע לעבן בעצם איז invested אין זאכן וואס זענען גרעסער פון מיין לעבן, און דאס איז א זאך וואס איז, יא, so דאס איז בעצם וואס, דאס איז א זאך וואס pump ט ביי יעדע איד אין בלוט, יעדע איד וואס fight דא פאר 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 קעגן די רוימער. יעצט, די אמת איז אסאך מענטשן fight ן ווייל זיי האבן נישט קיין ברירה אויך, אבער וואס גייסטו טון? אבער על כל פנים, די Romans זענען קומען פון זייער זייער אנדערע פלאץ, זיי זענען נישט emotional, meaning זיי גייען ווערן emotional, זיי זענען נישט emotional, די ווען די אידן'ס power איז אז זיי קומען מיט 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 they have nothing to lose, everything to gain, און די רוימען. קומען מיט סדר, method, routine, practice, סדר. דאס קומען זיי מיט. און דאס איז די brutality און די efficiency פון די Roman army איז אז זיי זענען אזוי prepared און זיי זענען אזוי capable און און ווען זיי כאפן א קלאפ איז עס אין זייער immune system איז אזוי שטארק אז דו קענסט זיי נישט אראפקלאפן ווייל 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 they don't break lines, זיי זענען זיי train ען פאר דעם, זיי train ען פאר דעם יארן לאנג. און Josephus האט א beautiful line אינמיטן ווי ער זאגט אז אין א געוויסע וועג קען מען זאגן אז די Roman די Roman legions זיי זיי they they train they מען קען they train for war, מען קען רופן זייער training a war without blood, און מען קען רופן זייער מלחמות a training with blood. יא, אזוי אזוי רופט ער, דאס איז די mindset פון די, דאס איז א מאשין וואס איז וואס איז יעצט זיי זיי אונז גיימיר זען געוויסע patterns, so ס'איז כדאי אביסל אריבערצוגיין די מהלך ווי אזוי א Roman legion ארבעט. so, א Roman legion האט בערך פינף פינף אהאלב טויזנט legionaries. ס'איז נישטא קיין פונקטליכע נומער קיין איינע פון די זאכן, ווייל די זאכן fluctuate ן, אבער דאס איז בערך, right? ס'איז בערך בערך פינף פינף אהאלב טויזנט, so דאס איז א legion. דא by the way איז דא דריי legions. דא איז דא די די פיפטע, די צענטע, און די צוועלפטע. יא, דאס זענען די דריי, אדער די פופצנטע, כ'מיין די צוועלפטע. so די פינף, די צענטע און די צוועלפטע. דאס זענען די דריי legions וואס זענען דא. יעצט, די legions, יעדע legion האט פינף צו פינף אהאלב טויזנט סאלדאטן. סאלדאטן מיינט foot soldiers. foot soldiers וואס יעדער איינער האט זיך, יעדער איינער טראגט אויף זיך הונדערט, הונדערט פופציג פונט פון זאכן. זיי זענען, again, זיי זענען trained, זיי זענען, זיי שלעפן ממש, יעדער איינער איז א truck. זיי, זיי, so זיי האבן, זיי זענען heavy armor, ריזיגע shields, right? זיי האבן ריזיגע shields, גרויסע, זיי האבן, זיי האבן javelins, א שווערד, יא, יעדער איינער איז א, איז א, דאס. יעצט אזוי, וואס איז א legion? יעדע legion, סתם, איך וויל דיך געבן די breakdown דא א מינוט, ווייל אסאך מאל מען רעדט פון א cohort, וואס איז א cohort? מען האט שוין גערעדט אפאר מאל דערפון אז ס'איז נישט געווען, ס'איז געווען א legion, ס'איז געווען א cohort, איז אזוי, יעדע legion האט 10 cohorts. דאס גייט זיין אביסל פשוט, איך וויל אראפברעכן די שרי אלפים, שרי מאות, שרי עשרות. so ס'איז דא א legion, יא, איין legion האט 10 cohorts, יעדע cohort חוץ די ערשטע, so לאמיר רעדן פון די ערשטע 9 out of 10, די צווייטע 9 out of 10, די צווייטע 9 out of 10, יעדע cohort האט זעקס centuries, יעדע century האט 80 סאלדאטן, און און יעדע century האט 80 סאלדאטן, און די ראש פון א century הייסט א centurion, און ס'דא, okay. פיין. יא, so וויאזוי ארבעט עס? so סתם, אויב דו ווילסט פארשטיין וויאזוי זיי camp ן, so זיי קומען אן אין א פלאץ, זיי קומען אן אין א פלאץ, און דאס איז אויך, זייער engineering איז, ס'איז אזוי ווי, ס'איז אזוי ווי אויף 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 אויף, ס'זעט אויס ווי זאכן געשען אויפן פלאץ, ווייל יעדער איינער דארט האט א דזשאב, יעדער ווייסט פונקטליך וואס זיין דזשאב איז, און זיי זענען, זיי זענען מורא'דיג מורא'דיג, זיי זענען זייער technologically advanced, און די engineers, די סאלדאטן זענען trained צו בויען, צו גראבן, זענען נישט נאר, זענען נישט נאר מענטשן וואס קענען, אויב דו ווילסט זיין א א א יו נאו, דו ווילסט זיין אין א Roman legion, איז ביסטו נישט נאר איינער וואס האט א שווערד, וואס איז advanced training אין hand to hand combat, דו ווייסט ווי אזוי מען גראבט, דו ווייסט ווי אזוי מען בויט, דו ווייסט ווי אזוי, ביסט א חצי engineer, דו ווייסט ווי אזוי מען מאכט ramps, די כל מיני training, און יעדער איינער האט זיך זיין דזשאב, so מען קומט אן צו א פלאץ, די ערשטע זאך איז אז ס'איז דא די, יא, so די די שרי חמש מאות, וואס זיי הייסן די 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 tribunes, איז איז דא פינף אזעלכע שרי חמש מאות, וואס זיי מאכן די, זיי מאכן די, זיי map ן אויס די פלאץ, און נאכדעם איז finished. יעצט איבערנאכט קענען זיי בויען א שטאט, ווייל ס'דא 5000 מענטשן, יעדער איינער בויט, יעדער איינער טוט, איז ס'דא א סדר וויאזוי מ'מאכט, יעדע זאך האט א סדר עצום. ס'דא די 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 legate וואס ער איז די די head פון די גאנצע legion, יא Vespasian לאמיר זאגן אין די case, ער האט א tent אינמיטן, און נאכדעם איז דא ארום אים און ארום אים און ארום זיי, און נאכדעם יעדע, זיי האבן געזאגט די centurions, יעדע, אין יעדע, אין יעדע century איז דא 10 tents, אין יעדע tent איז דא אכט סאלדאטן, די זאך האט tremendous amount פון סדר, און די זאך קען מען אויפשטעלן אין א נאכט. עס איז א שטאט, ס'איז practically א גאנצע שטאט, וואס למשל דו גייסט קיין מצדה, איז עד היום, פשוט פון די טרוקענע לופט אין די מדבר, זעסטו דארט ממש די גאנצע זאך אויפגעסעט, און און די גאנצע זאך האט נישט גענומען לאנג אויפצוסעטן. דאס איז די גדלות פון די army איז אז זיי קענען דא אנקומען 15,000 מענטשן, מארגן איז דא דא דריי אנדערע שטעט, יעדע legion האט זיך זיין שטאט פונקטליך מסודר, perfectly engineered, ס'איז דא supply supply routes, ס'איז דא ס'איז דא ווי די עסן קומט אריין, ווי די וואסער קומט אריין, יעדע זאך איז אויסגע'חשבונ'ט, און נאכדעם איז דא די ריזיגע war machines, וואס דאס איז unbelievable, איז יעדע legion האט זיך זייער war machines, ס'איז דא אפאר אנדערע מיני war machines, ס'איז דא battering rams, battering rams זענען וואס איז געמאכט אראפצושמייסן א חומה, סיבה וואס איך גיי אריין אין די details איז ווייל דאס גייט ארויפקומען אין יעדע מלחמה וואס אונז גיימיר יעצט האבן, so דאס דארף, מען דארף פשוט פארשטיין די structure פון א Roman legion, ווייל דאס גייט מען deal ן, די מענטשן האבן חרוב געמאכט די בית המקדש, די מענטשן האבן חרוב געמאכט ארץ ישראל, right? so די battering rams איז, דו האסט א חומה, א חומה איז obviously די ultimate security, ס'איז נישטא קיין airplanes היינט, right? so so ס'איז דא א חומה, האסט א גוטע חומה, איז וועגן דעם האט די מלחמה גענומען אזוי לאנג, איז דא א siege, וואס איז א siege? אז ס'קומט אן אזא legion, ער גייט ארום דיין, ער בויט א קעמפ ארום די שטאט, ער נעמט ארום די שטאט פון אלע זייטן, און יעצט אינו נכנס ואינו יוצא, נישטא קיין וואסער וואס גייט אריין אין די שטאט, דו האקסט אפ אלע supplies פון די שטאט, נישטא קיין וואסער און עסן וואס גייען אריין אין די שטאט, נישטא קיין reinforcements קומט נישט אריין אין די שטאט, און יעצט basically any שטאט איז א ticking time bomb, ווי לאנג ס'קען last ן איז א גוטע שאלה, אבער ס'איז א ticking time bomb, so יעדע שטאט איז, מ'מאכט עס גוט צו, so זיי לייגן, זיי שטעלן אויף זייער camps, לאמיר זאגן דריי camps, און נאכדעם איז דא towers אינצווישן און סאלדאטן all the way ארום, נארמאל האבן זיי איין שורה פון סאלדאטן און נאכדעם נאך א שורה ארום, און די שטאט basically איז אויף complete lockdown. יעצט, די camps וואס אונז האבן גערעדט פון, איז איז אזוי, איז אויכעט מיט יעדע legion איז דא 120 cavalry חברה אויף פערד וואס זיי זענען זייער advanced soldiers, זיי זענען נארמאל נישט part פון די legion, זיי אבער קומען מיט, און פיין. by the way, איך פארגעס צו זאגן, ווייל אונז האבן דאך נאר גערעדט פון די ניין און פון די 10, די חילוק איז אז די ערשטע cohort איז דאפלט אזוי גרויס, so יעדע cohort האט האט 480 מענטשן, you break down די numbers, יא, יעדע cohort, יא again, א legion האט 10 cohorts, יעדע cohort האט 10 centuries, יעדע century האט 80 סאלדאטן, יא, so מאך די math, איז ניין, פון two to 10 האט יעדער איינער 480 soldiers, און די ערשטע cohort, די זענען די בעסטע חשוב'סטע סאלדאטן, זיי האבן דאפלט, so זיי האבן 800 סאלדאטן, און און דאס קומט אויס בערך צווישן פינף און פינף אהאלב טויזנט סאלדאטן, so יעצט קומען אן קיין ארץ ישראל בעצם 15,000 פון רוים'ס בעסטע סאלדאטן, שמינית, נישט שמינית, עידית שבעידית, און חוץ פון די וואס זענען official Roman legions, וואס זיי זענען די פיפטע, tenth און twelfth מיין איך, קומט אויך אן אלע אלע Roman allies ארום און ארום, זיי דארפן אלע שיקן סאלדאטן, right? יעדער איינער דארף שיקן, דאס איז part פון די די הסכם. so דער אגריפס וואס אונז האבן פריער געזאגט, דער מלך וואס ער איז דער מלך, ער שיקט אויך סאלדאטן. דארפסט פארשטיין, again, ער איז א חצי מלך ישראל, מלך יהודה, רוף אים וואס דו ווילסט, ער איז א Herodian מלך, און ער שיקט, פון זיין army, שיקט ער fight ן קעגן די אידן. יא, דאס איז ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יא, אבער אבער ער איז א איד, meaning ער איז א. פארוואס האט ער געמוזט meaning to say יא, אויכעט, אויכעט, יא, און ער קען זיך by the way פארענטפערן אויכעט, ער איז נישט wrong בעצם, זיי האבן נעכטן געזען אז די כהן גדול האט געשיקט פלאריס צוריק צו קומען, ווייל ער וויל דאך דא האלטן זאכן אין פלאץ, און ער וויל אונטערברענגען די rebellion, די moderates ווילן דאך אונטערברענגען די rebellion. יעצט איז, אונז האבן גערעדט אזוי, ס'איז דא battering rams, דאס איז, צו וואס הייסט א ram איז ווייל ס'האט אזוי ווי א, ס'איז א ריזיגע ריזיגע מאשין, וואס basically א האלצערנע מאשין, וואס אין די front האט עס א גרויסע ריזיגע שטיקל פון אייזן, וואס דאס איז אזוי ווי א ram, און מיט דעם די ram into the into the אריין אין די וואנט, און נישט דא קיין חומה אין די וועלט וואס קען sustain ען דאס פאר צו לאנג, so ultimately יעדע everything is gonna give for this. נאכדעם איז דא כל מיני זאכן וואס שיסן projectiles, אזעלכע sling, ס'איז נישט א sling, אבער ס'איז א ריזיגע machines וואס קענען ווארפן projectiles פון מורא'דיג ווייט, און ריזיגע projectiles, ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא אזעלכע catapults וואס קענען ווארפן, ס'איז דא וואס ווארפן פון איין פונט פאר 5 פונט, ס'איז דא וואס קענען ווארפן הונדערט, 120 פונט, so שטעל דיך פאר דו האסט projectiles וואס קומען tremendous speed, 120, 120 פונט, דאס קען ארויסנעמען א מחנה פון מענטשן, דאס איז, דאס איז, דאס האט tremendous power. so דו האסט, האסט כל מיני אזעלכע catapults אין די מיני machines, און פיין, יא דאס הייסט די בליסטערע, יא אבני בליסטערע, יא אזוי הייסט די מאשין, ס'הייסט א בליסטערע, ס'הייסט א, עס הייסט א בליסטערע. דאס איז א, ס'איז א, so ס'איז דא צוויי מינים, ס'איז דא א Scorpio, ס'איז דא א ballista, איינס איז א גרעסערע מאשין, איינס איז פאר גרעסערע projectiles, איינס איז פאר קלענערע projectiles, און פיין. so דאס איז בעצם ווי אזוי א Roman army זעט אויס. ער קומט אן cold, calculated, extremely professional, ווערט נישט נתפעל פון גארנישט, זיי האבן אויך א וועג וויאזוי זיי קענען זיך defend ן פאר יעדע זאך, און דאס איז א unique ענין וואס זיי האבן developed די Romans, אז זייער shields זענען אזעלכע גרויסע shields, און ווען זיי לייגן צאם אלע זייערע shields, זענען זייער סאלדאטן 100% protected פון אלעס, ס'איז אזוי ווי א אזוי ווי א turtle, זיי האבן א א א אויב יעדער איינער לייגט זייער shields צמוד איינס צום צווייטן, העכער זייערע קעפ, קענסטו ווארפן, קענסט שיסן, קענסט טון וואס דו ווילסט, דו קענסט נישט אנקומען צו אים. so זיי זיי האבן זיך זייערע וועגן ווי אזוי זיי זיי זענען זייער זיי זיי קענען זיך defend ן, זיי קענען fight ן, זיי זענען מסודר, און אפילו if you break their lines, they אפילו אויב דו גייסט penetrate ן זייערע lines, you're not gonna break their lines ווייל זיי זענען trained ווייטער צו גיין. so די נעם איז דאס, קעגן מענטשן וואס fight ן emotionally, איז עס א איז עס at the ultimately איז איז בדרך הטבע גייט איז זייער זייער שווער עומד צו זיין אין די army. איז יעצט לאמיר לאמיר גיין צו די ערשטע לאמיר גיין צו די ערשטע צו די ערשטע די ערשטע מלחמה דא. איז פיין. ווי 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 זעמיר אונז געגאנגען? אונז זעמיר געגאנגען דא so און ווי הייבט זיך אן די מלחמה? די מלחמה הייבט זיך אן אין גליל. פארוואס הייבט זיך אן די מלחמה אין גליל? ווייל עס אונז האמיר שוין פריער געזען אז דזשאסיפוס ער איז די general אין גליל און מ'גייט דארפן רעדן וועגן אים ווייל ס'משמע אז again דאס נעמט אונז אביסל צו דזשאסיפוס וואס איך האב פרובירט נישט צו רעדן צופיל פון אים אליין, דא גייט מען יא, דא היינט איז ווען מ'גייט רעדן פון אים, היינט איז ער אונזער סוגיא אין א געוויסע וועג. so דזשאסיפוס די מענטש, יוסף בן מתתיהו הכהן, אויפגעוואקסן צו זייער א חשוב'ע משפחה פון כהנים אין ירושלים, א שטיקל royalty אויכעט, און א אייניקל פון די חשמונאים, בקיצור ער איז גאנץ א חשוב'ע מצביא, יא, ס'איז א חשוב'ע general, און ער, די ערשטע זאך ער קומט אן קיין גליל, איז ער, ער, right, ער איז די ראש ה, ער איז די ראש המורדים, די ראש הלוחמים, און ער מאכט, ער גייט צו אלע גרויסע שטעט, דאס איז טבריה, דאס איז גמלא, דאס איז א שטאט וואס מ'וועט באלד רעדן וועגן, ס'איז דא גוש חלב, איז א קליינע קליינע סאך א קלענערע שטאט, אבער וואס וואס מ'וועט אויך באלד רעדן פון, און איז דא יודפת, וואס דאס איז וואס מ'גייט יעצט רעדן פון, און נאכדעם איז דא נאך א שטאט, איך קען עס נישט pronounce ן, און whatever, ס'איז לעבן טבריה אויך אויף די כנרת, וואס גייט גייט זיין זייער זייער consequential, בקיצור אבער דאס זענען די פאר גרויסע שטעט, איך וויל נישט אז, again, די סיבה וואס איך האב אזוי מאריך געווען אין די Roman מהלך ווי אזוי צו מאכן א siege און ווי effective זיי מאכן א siege, און און ווי אזוי זיי fight ן איז ווייל ס'איז copy paste, דאס איז וואס דו גייסט זען, זיי זיי besiege ן א שטאט, מען ברענגט ארויס די די בליסטעראות, מען ברענגט ארויס די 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 Scorpio, און מען הייבט אן שיסן, און מען הרג'עט, און מען הייבט אן הרג'נען, און ס'איז דא א siege, so מען הייבט אן דורשטן און הונגערן, און די מאראל פאלט, און slowly צוברעכט מען א population, right? נאכדעם קומט די battering rams, מען גייט אריין אין די שטאט, און מען מאכט א massacre, מען הרג'עט אנשים נשים וטף, אויב דו האסט דיך נישט אונטערגעגעבן פאר. אויב דו האסט דיך נישט אונטערגעגעבן באצייטנס, יעצט again, אויב דו גייסט עפענען די טירן און זאגן פאר די רוימער נעם דיך דאס, usually גייען זיי דיך לאזן. און די perfect example פון דעם איז, אז ציפורי, וואס דאס איז די גרעסטע שטאט אין גליל, ציפורי האט געשיקט א משלחת צו, צו איך מיין אגריפס, אז אונז וויל מיר נישט fight ן, אונז וויל מיר נישט fight ן, אונז accept מען די Romans, וועספעזשן האט געשיקט א garrison פון סאלדאטן דארט, און finished. מ'האט זיי נישט גע touch ט. און בעצם דו זעסט אז די זעלבע מחלוקת וואס איז געווען אין ירושלים, איז יעצט אין ירושלים בעצם האבן די קנאים די אויבערהאנט. און וועגן דעם דזשוסיפוס באקומט command פון די פון ירושלים איז דאס פון די קנאים ווייל די קנאים זענען שולט אין ירושלים. אבער למעשה ס'איז נאך אלץ דא מענטשן וואס זענען מסתם די מער level headed mature מענטשן וואס זיי זיי זענען די leadership אין ציפורי און זיי זאגן it's not worth it, it's not gonna work. און ממילא פאר אפילו די Roman פאר וועספעזשן איז אנגעקומען האבן זיי שוין געשיקט א משלחת אונז וויל מען נישט fight ן און זיי זיי זענען געווען גע save ט ס'איז א פעסטע ריזיגע גרויסע שטאט פיין יעצט איז אבער למעשה אלע אנדערע שטעט גייען דא fight ן איז אונז גייען מיר focus ן אין אויף יודפת יעצט יודפת איז א גרויסע שטאט וואס האט זייער natural defenses ווייל ס'איז אויף א בארג. עס איז נישט דא קיין access צו די שטאט כמעט, נאר פון נאר פון איין נאר פון די north, און די די רוימים קומען אן צו די גליל ווייל ווייל די זאך איז אזוי, די רוימים האבן צייט, זיי כנ"ל, זיי זענען נישט צוהיצט, יא מען האט זיי געטשעפעט זייער גאווה, אבער זיי זוכן נישט דא צו געווינען אין א טאג, און די וועג אויב דו ווילסט, ירושלים איז די stronghold, און אויב ירושלים גייט נאך האבן א גאנצע פאלק אין גליל וואס קען מאכן trouble און קען קען פון דארט קומען צו פון די rear און fight ן די Romans און supply ען געווער אדער עסן אדער whatever, זיי דארפן דאס נישט. און ממילא וואס זיי טוען איז זיי גייען פון די north און methodically slowly יעדע שטאט שעכטן זיי אויס אנשים נשים וטף און אזוי איז גארנישט געבליבן ביי די time זיי קומען אן קיין קיין ירושלים איז ירושלים completely isolated נישט דא גארנישט פון אינדרויסן פון ירושלים נישט דא קיין מענטש בכלל וואס קען רעדן מיט זיי יעדער איינער איז אדער טויט אדער אין גלות אדער איז officially זיך אונטערגעגעבן אונטער די רוימען so ווען די רוימען קומען אן קיין ירושלים קומען זיי אן דאס איז די goal איז אנצוקומען אן קיין headaches נישט דא מיט דעם צו רעדן אין ארץ ישראל און דאס איז וואס זיי טוען און וועגן דעם ווען זיי קומען אראפ פון די north איז זיי קומען פון סיריע, זיי קומען פון די north, איז איך מיין טיטוס קומט אפשר פון מצרים, זיי קומען אין יעדע שטאט וואס וואס דארף נישט לאמיר זאגן א siege איז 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 א massacre, פשוט genocide, massacre, הרג'עט אנשים נשים וטף, מען שיקט מענטשן קיין slavery, מען הרג'עט מענטשן, זיי טוען וואס זיי טוען און זיי pillage ן, זיי גנב'נען, זיי טוען וואס מען טוט, פיין. יעצט קומען זיי אן צו דעם. האבן אייביג געגעבן די option פון entertaining on the spot? לאו דווקא, איך מיין מסתם אין אזא שטאט, דארפסט פארשטיין, אין א שטאט ווי ס'איז דא א siege איז די רוימער זיכער קענען באשטיין די גאנצע זאך, זיי זוכן נישט די הרג, זיי זוכן נישט די fight, זיי דארפן עס נישט האבן, און זיך אונטערגעבן איז פארקערט, אויב דו ווייסט אז דו האסט דא א ally וואס דו קענסט דיך פארלאזן אויף איז א מחיה, finished. איז פארקערט קען מען זיך רוקן צו די מער וויכטיגע זאכן, וועגן דעם זיי זענען זייער זיי זייער happy אז ציפורי האט זיך אונטערגעגעבן, און איך זאג, ציפורי versus יודאפאט לאמיר זאגן, איז די perfect example פאר די זעלבע fight וואס איז געווען אין ירושלים all along, ס'איז די moderates versus די קנאים, און דא האט זיך עס אויסגעשטעלט, אפשר דאס איז באמת א געוויסע example וואס מ'קען געבן פארוואס אפשר וואלט געשען theoretically hypothetically what if, איז יא, meaning וואס וואלט געשען ווען ירושלים'ס leadership מאכט די זעלבע decision וואס ציפורי'ס leadership מאכט? again, זייער א גוטע שאלה. obviously ס'איז נישט נישט דאס איז געווען וואס איז געווען אונז באשערט. על כל פנים איז פיין. יודאפאט איז אלע שטעט דא אין די interim פאר וועספעזשן איז אנגעקומען איז דזשאסיפוס שרייבט אז ער איז ארומגעגאנגען אין יעדע שטאט invested א tremendous amount פון געלט און כח אין אויפצובויען זייער זייער fortify ען די שטעט, מאכן גוטע שטארקע חומות, מאכן הויעכע חומות, גוטע חומות, ברענגן וואסער, ברענגן עסן, ברענגן אלע זאכן. פיין. די רוימים קומען אן צו יודאפאט. דזשאסיפוס איז דארט, ערשט איז ער נישט געווען דארט, ער איז געווען ערגעץ אנדערש, און eventually איז ער אנגעקומען קיין יודאפאט. ווי קומט מען אן ווען ס'איז דא א siege? אה, so again, דאס איז אייביג די advantage פון זיין א היגער, איז אז דו ווייסט די פלעצער ווי דו קענסט דיך אריינגנב'ענען ביינאכט, און דו ווייסט ווי מ'קען דאס, אבער איך מיין ער איז אנגעקומען גלייך פאר די siege. so, לאמיר דא זעהן אביסל אינעווייניג א second. ווי זעמיר עס דא? אונז זעמיר שוין אין book three. יא. so ער רעדט פון כל מיני. okay. יא דא רעדט ער פון פיין. okay. so. ער לייגט דא אראפ אין זייער grand detail פונקטליך ווי אזוי זענען, זענען מיר נישט וויכטיג יעצט, ווי אזוי די Romans זענען געגאנגען יעדער איינער מסודר, מיט די legate אינמיטן, אין front פון אים זענען געגאנגען די engineers, און די חברה וואס to map it out, און נאכדעם געגאנגען די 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 whatever, ער לייגט אראפ ממש ווי אזוי זיי זיי גייען march ן אין precision, און ס'איז זייער זייער impressive, און דאס איז אויכעט, again ס'איז נישט נאר impressive, ס'איז psychologically א message, ווען דו זעסט א Roman army אנקומען, זעסטו נישט א group פון bandits אנקומען, דו זעסט די might of די army, דו זעסט די tanks, יא וואס איז די point פון מאכן די parades מיט די גרויסע ריזיגע missiles? ס'איז א psychological statement. יא, so ווען ווען מענטשן קוקן ארויס פון די top פון די חומה און זיי זעען די מחנה וואס קומט דא אן, מיט די ריזיגע מיט די מיט די אדלער דארט וואס איז אייביג געווען מורא'דיג וויכטיג, און די גאנצע זאך קומט אן במלוא הדרו, דאס גיבט א tremendous, יא דאס גיבט א טרייסל. און פיין. so, דזשאסיפוס בשעת וואס וועספעזשן איז אנגעקומען איז געווען אין טבריה, וואס ער איז אנגעקומען קיין גליל איז געווען אין טבריה, און ער האט געשיקט א message צו ירושלים זאגן אז הער מיך אויס, אין my opinion, דאס זאגט ער דא, retrospect, די רוימים זענען דארט, וואס ער האט עכט געזאגט ווייס איך נישט, אבער וואס ער זאגט אז ער האט געזאגט איז אז ער האט געשיקט א message אז ס'זעט אויס אז ס'טויג נישט, זאג מיך צו איך זאל fight ן אדער נישט, אויב דו זאגסט מיך צו fight ן וועל איך fight ן to the bitter end, אבער meaning איך וויל נישט איך וויל נישט אוועקלויפן פון די fight. אויב איך אויב איך האב א command צו fight ן, גיי איך fight ן ביזן טויט. אויב איך האב נישט קיין command צו fight ן וויל איך נישט fight ן ווייל די גאנצע זאך איך וויל זיך כאילו ער זאגט דא אז ער האט זיך געוואלט אונטערגעבן. למעשה האט נישט ער האט נישט געהאט קיין צייט צו באקומען א תשובה פון פון ירושלים און מען האט אים גערופן צו יודפת און ער גייט צו ער גייט ער גייט קיין יודפת. פיין יעצט. וואס געשעט איז וועספעזשן איז ערשטנס ערשט איז אנגעקומען א אנדערע דזשענעראל, ער האט געמיינט ער וועט קענען מסדר זיין די יודפתים פון א מינוט, און ער האט זייער שנעל אנטדעקט אז מען קען נישט, און די אידן basically זענען ארויסגעקומען און זענען זיי נאכגעלאפן און די רוימים זענען אוועקגעלאפן, דאס איז געווען א ריזיגע פאטש, און למעשה וועספעזשן קומט אן, און דאס יעצט ווערט עס official, און דא הייבט זיך אן די ערשטע serious שטאט וואס דאס זאל דאס זאל דיך serve ן פאר א בנין אב וואס אלעס גייט געשען געשען נאכדעם. so די Romans קומען אן און זיי besiege ן יודפת, אינו נכנס ואינו יוצא. ערשט וואס זיי ווילן טון איז די Romans, און זיי האבן נישט קיין גרויסע faith אין די אידן וואס זענען אינעווענדיג, זיי קוקן זיי אן ווי א bunch פון desperate fighters, און ממילא ערשט ווילן זיי פשוט ארויף לויפן צו די חומה, ארויף ווארפן אזעלכע שטריקענע ladders, און אזוי אריין גיין, ווייסט מען, עפענען די טיר און אריינקומען, right? דאס איז די, דאס וואס זיי ווילן טון. זיי פרובירן דאס צו טון, און די אידן לויפן זיי נאך, און די אידן שעכטן און הרג'ענען און רצח'ענען. און די רוימים זאגן okay, ס'איז געווען, די חברה זענען motivated, מען try ט, זיי, פיר טעג איינס נאכן צווייטן try ען זיי דעם מהלך, און יעדע מאל זיי try ען פאלט ריזיגע קרבנות פון די רוימים. די אידן שטייען אויבן די חומה, זיי ווארפן, זיי שיסן, זיי לויפן ארויס קעגן, זיי לויפן ארויס קעגן די רוימים, זיי שי, זיי שיסן פארשטייט זיך מיט חיצים, archery, און, און די רוימים כאפן אז דאס איז נישט קיין מהלך. so נאך פיר טעג, עושה שלום, גייען זיי צוריק. די נעקסטע step איז אז זיי גייען דא, די נעקסטע step איז געווען אז זיי גייען, אז די Romans זאגן okay, זיי קומען נענטער, זיי ברענגען זייערע siege engines, זיי ברענגען אלע זייערע גרויסע machinery וואס מען האט פריער גערעדט פון, וואס גייען, וואס ווארפן די heavy projectiles און די lighter projectiles, די אלע machinery, אבער די פראבלעם מיט די machinery איז אז דארפסט עס ברענגען נאנט גענוג. יעצט, פון צו ווייט איז ער נישט effective, נאר סאו דארפסטו ברענגען נאנט, ס'איז א גרויסע valley, דארף מען בויען ramps, so מ'הייבט יעצט אן בויען, און ווען מ'בויט די ramps, so again, די שטאט איז, איז די natural defense פון די שטאט איז אז ס'דא א valley ארום די שטאט, און די שטאט איז אויף א בארג, און so דו האסט א ריזיגע drop, איז דו קענסט נישט אנקומען צו די צו די דאס, right? so דו דארפסט בויען ramps, איז וויאזוי בויט מען ramps? so די Romans זענען געמאכט פאר דעם, דאס איז וואס זיי טוען פאר א living. so מען ברענגט, מען ברענגט, מען ברענגט האלץ פון ארום און ארום, און מען ברענגט זאמד, און מען ברענגט שטיינער, און מען בויט א ramp. יעצט די פראבלעם איז אז דו טוסט דאס, איז דא מענטשן וואס שטייען אויבן, איז then they're not gonna give you an easy time. און דאס איז די struggle דא, איז די אידן שניידן שטיקער פון זיי. איז לאמיך א מינוט גיין צו די. צו די דאס, איין מינוט. קיצור ער זאגט זיי האבן געברענגט זאמד, זיי ברענגען שטיינער און זיי ברענגען האלץ, נישט געבליבן קיין ביימער אין די גאנצע געגנט, אבער די אידן האבן אראפגעווארפן ריזיגע שטיקלעך פון פון ריזיגע שטיינער און ריזיגע זאכן, און זיי האבן געמאכט אסאך noise אז די חברה האבן נישט געקענט ארבעטן. פיין. יעצט לייגט ער ארום, למעשה האבן זיי געבויט וואס זיי האבן געדארפט בויען, און זיי האבן אנגעהויבן, זיי האבן געלייגט די גרויסע די גרויסע machines דארט. אבער די פראבלעם איז זיי לייגן די גרויסע machines, די machines זענען געמאכט פון האלץ, די גרויסע ריזיגע machines, און די אידן קומען ביינאכט whenever ס'איז, און זיי צינדן אונטער די machines, זיי ווארפן פייער, זיי צינדן אונטער די machines, און דאס גייט, דאס goes, דאס just keeps on going on, און און okay, so יעצט די מהלך איז, so וואס זיי זאגן איז אז מען דארף בויען, מען דארף בויען די ramp העכער, right? ווייל די point וואס זיי ווילן דא טון איז, זיי ווילן בויען די ramp העכער און העכער און העכער, ביז ס'איז אזוי הויך ווי די top פון די חומה, און basically דו קענסט אריין walk ן די שטאט פון די top פון די ramp, דאס איז די תכלית דא אין בויען די ramp. יא, יעצט ס'נעמט טויזענטער מענטשן צו בויען אזא ramp, ס'נעמט engineers, אבער again, דאס איז דאס איז what they do best, so זיי בויען אזא ריזיגע ramp, יעצט דזשאסיווע זאגט אז וואס ער האט געטון איז, אז ער האט געבויט אז ער האט basically ארויפגעלייגט ריזיגע עפעס צו block ן זייער vantage point כדי זאלסט נישט קענען זעהן, און basically איך ווייס נישט געווען איבערנאכט אבער די Romans האבן as they were making זיי האבן געמאכט העכער זייער ramp, איין טאג זענען זיי אויפגעשטאנען זיי האבן געזעהן אז די חומה נאך 20 פיס העכער, און דעמאלטס דאס האט געהארגעט די מאראל פון די פון די Romans, ווייל זיי ארבעטן זיי שוויצן און יעצט איז די חומה נאך העכער. און ס'האט זיי ארויסגענומען די גאנצע נשמה, און און so די נייע מהלך פון פון די Romans, so וועספעזשן האט געזען אז מיט די חברה קען מען זיך נישט קיין עצה געבן, ס'האט נישט געארבעט זיי צו לויפן און צו attack ן, דאס האט נישט געארבעט, דאס האט מען געטון 4 טעג, ס'איז געשטארבן אסאך soldiers, דא פראבירן זיי מיט זייער בויען די ramps, אסאך soldiers ווערן געהארגעט פון די construction, די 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 ramps וואס זיי בויען, די האלץ און די דאס צינדן זיי אונטער, די די machinery צינדן זיי אונטער, בקיצור, it's a mess, און ממילא וואס וועספעזשן זאגט איז, ווי יאגט מען זיך? לאמיר, let's step back, און די חברה גייען אנהייבן הונגערן, זיי וועלן אנהייבן דארשטן, און יעצט, יעצט זענען זיי צופיל energy, ער פילט צופיל energy, לאז די energy אראפגיין אביסל, לאז זיי, ווייסט מען, לאז זיי איינשלאפן אביסל, זיי ווערן זייער הונגעריג, און דעמאלטס זאלן זיי זיך הרג'נען צווישן זיך, און ס'וועט שוין נישט טויגן, און דעמאלטס זאל מען נעמען advantage פון זיי. און דאס איז זייער א effective, דאס, דאס איז perfect, meaning דאס איז עכט וואס ער דארף טון. so ער טוט עס. יעצט, און דזשאסיפוס זאגט אז פון וועספעזשענס point of view, ער האט געקענט זעהן, I guess, פון ווי ער איז געשטאנען, איז ס'איז געווען א פלאץ אין די שטאט ווי די עולם דארט איז געגאנגען פאר וואסער, און ס'איז געווען rations, ווייל ס'איז נישט דא גענוג וואסער, יא דאס איז דאך א siege, ס'איז נישט דא גענוג וואסער, און וועספעזשען האט געקענט זעהן פון זיין vantage point ווי מענטשן שטייען אין די line פאר וואסער, so דזשאסיפוס האט עס מורא'דיג גע bother ט, ס'האט אריינגעפירט אין זייער מאראל צופיל, so וואס ער האט געטון איז ער האט געזאגט פאר די גאנצע עולם צו וואשן זייער laundry אין וואסער און עס הענגען אויף די חומה, אז מ'זאל זען אז די אידן האבן גענוג וואסער צו waste ן אויף laundry, און ס'איז פשוט געווען אויף די חומה און די Romans, עס האט געארבעט. meaning די, מ'זעט ווי די ח ווי מאראל איז מסתם די most important aspect אין די מלחמה דא. so, יא, meaning זיין זיין ענין איז צו ווארטן ביז די מאראל גייט אראפ, און וואס ער טוט איז, ער מאכט די חומה 20 פיס העכער, דאס הרג'ט די מאראל. און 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 ער וואשט די laundry, ס'הרג'ט נאכאמאל די מאראל. און וואס דאס טוט איז, ווי שפעטער זאגט you know what, מיט די חברה געבן זיך נישט קיין עצה, אונז גיימיר גיין פאר די kill, ס'גייט נישט זיין געשמאק, אבער זיי דאס. so, זיי, eventually, זיי בויען, זיי בויען א ramp, וואסער איז טאקע נישט געווען, וואסער איז געווען א גרויסע פראבלעם, און זאגט די עולם אין די שטאט איז עס האט נישט געטויגט. אבער, אבער, ער זאגט אז ס'איז געווען א תקופה ווי ווי ער האט געקענט אריינגיין מיט א וואסער אין די שטאט, ער האט געהאט עפעס א, ער האט געהאט עפעס א וועג אינדערויס פון די שטאט, פאר אפאר טעג האט ער אריינגעשמערצט דארט, אריינגעשווערצט אסאך וואסער, אבער למעשה איז די רוימים האבן דאס געכאפט און דאס האט זיך eventually צוגעמאכט אויכעט. so, okay, so יעצט איז ער געוואלט אנטלויפן דזשאסיפוס, למעשה די עולם האט געזאגט ער טאר נישט אנטלויפן איז ער נישט אנטלאפן, פיין ער איז דארט געבליבן. יעצט איז basically דזשאסיפוס האט געזאגט פאר די עולם הערטס מיך זייער גוט אויס, מען דארף אנהייבן fight ן נישט צו געווינען, און מען fight דא פאר נקמה. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אז psychologically ווען א מענטש, ער האט געזאגט basically fight יעצט נישט נאר, נישט לאו דווקא let's put it this way צו געווינען די מלחמה, fight יעצט זיי דיך נוקם אויף וואס די רוימים גייען טון צו דיין ווייב און קינדער. fight מיט יענע energy, right? at the point ווען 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 מען קען שוין נישט געווינען. און ס'איז so די Romans בויען יעצט די ramp, און ווי זיי גייען ברענגען די battering rams אויף דעם, וואס דאס גייט זיין צו הרג'נען די חומה, און די חברה לויפן ארויס, און זיי, און חברה גייען לויפן ארויס פון די שטאט, און they disrupt די lines, they disrupt די, ווייל די חברה זענען דאך busy ארבעטן, און זיי הרג'נען, זיי זיי פארברענען, און אזוי גייט דאס אן יעדע פאר טעג, און די רוימער had a hard time with it, אבער פיין, איז so so פיין, די back נאכאמאל, און יעצט זעמיר מיט די projectiles נאכאמאל, פיין. יעצט ברענגט ער די battering ram, און איינמאל יענץ קומט אן איז עס א matter of days, כ'מיין ס'איז א matter of no time, זיי קומען אן מיט דעם, זיי בויען eventually די ramp וואס זיי דארפן בויען, און זיי שמייסן אריין אין די חומה at a certain weak spot, נאכאמאל continually אין די זעלבע spot, דאס איז די idea, right? דו נעמסט איין פלאץ אין די חומה ווי דו האלטסט עס vulnerable, ברענגסט דיינע engineers, וועלכע פלאץ איז די weakest spot בעצם דא אין אזא וואנט, מען נעמט די ram, מען בויט דארט כדי די ramp, און מען נעמט די ram און מען שמייסט אריין די זעלבע spot נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, till it's gonna give. so, eventually וואס דזשאסיפוס טוט איז, אז ער ער זאגט אז ער לייגט שטרוי, ער לייגט אסאך שטרוי אויף יענע פלאץ, ער הענגט אראפ שטרוי, און ממילא זיי זעצן אריין די שטרוי איז it disperses די זאך און דאס. די רוימים פיין, דאס איז נאך א זעץ, און זיי קומען אן און זיי שניידן אויף די שטרוי. בקיצור, דאס איז, this is what it turns into, you're buying time, און you're trying, יעדער איינער איז trying to wear down the other one. Eventually האבן זיי אדורכגעבראכן די חומה. יעצט איינמאל זיי ברעכן דורך די חומה, יעצט הייבט זיך אן א נייע מעשה, ווייל יעצט דארף מען אדורכקומען די חומה. און די אדורכקומען די חומה ווי מענטשן שטייען אויבן און fight ן איז נישט איז נישט easy. און די אידן האבן גע fight אויף א נישט נארמאלע אופן. זיי האבן גע fight טאקע like people that have nothing to lose, און זיי זענען דארט געשטאנען העכער די לייטערס, און זיי האבן אראפגע זיי האבן זיי האבן זיי האבן געשאסן, זיי האבן געהארגעט, זיי האבן געשטופט, זיי האבן ווען זיי האבן געזען אז זיי האבן שוין נישט קיין עצה און די חברה קומען אריין, האבן זיי געגאסן, זיי האבן זיי האבן אויפגעקאכט הייסע oil, און זיי האבן אראפגעגאסן די הייסע oil אויף די אלע חברה וואס אויף די אלע Romans וואס פרובירן ארויפצוקומען, און פון דעם קענסטו דיך נישט defend ן, ווייל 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 ס'גייט אריין אין די קליידער און די חברה זענען tightly clothed, איז איז ס'גייט אריין און ס'איז ס'פארברענט די דאס, און מענטשן פאלן אראפ, און יעדער פאלט אראפ אויף די צווייטע, right? איז דאס איז און נאכדעם ווען יענץ איז נישט ווען ווען basically יענץ איז דאס, איז גיסן זיי אויס, זיי האבן זיי האבן געהאט עפעס, איך בין נישט באקאנט, אבער basically ווען מ'קאכט אויף שטרוי אדער certain whatever, ס'מאכט א מורא'דיגע מורא'דיגע slippery consistency, און זיי האבן דאס אויסגעגאסן אויף די לייטער, so די לייטער basically איז געווען א slippery sloppy דאס, so יעדער איינער וואס פרובירט ארויפצוגיין איז ווייטער, איז וואס דאס טוט אויף איז אז די רוימים הרג'נען איינער דעם צווייטן בשעת זיי פרובירן ארויפצוקומען אויף די וואנט, און דאס איז דאס איז אידן fight ן desperately, אבער again, how long is this gonna keep up? Eventually איז די חברה גייען אויף די טויטע גופים פון זייערע חברים ביז זיי קומען אן אויבן, און פארשטייט זיך אין די שטאט איז דא א massacre וואס דו קענסט דיך פארשטעלן. ס'איז א terrible massacre. יעצט, פיין, again, ס'איז דא די, ס'איז דא זייער, ס'איז דא טויזנט מיליאן details וואס איך האב נישט געזאגט, אבער anyway. אה, eventually, ניין, איין אפשר נקודה וואס איז יא אפשר אביסל וויכטיג, ער טענה'ט אז די וועג ווי אזוי זיי זענען ultimately betrayed געווארן, ווי די רוימים זענען אריינגעקומען איז, ווייל למעשה די רוימים האבן נישט געקענט אריינגיין אין די חומה, ווייל אפילו די חומה איז געווען איז געווען א דור, אבער די שומרים וואס זענען געווען דארט ביי די פירצות פון די חומה זענען געווען אזוי effective אז די רוימים האבן נישט געקענט אריינקומען. און ס'איז געווען אפאר אידן זענען ארויסגעלאפן אינמיטן נאכט, און זיי האבן געזאגט אז גלייך פארנאכטס ממש לפנות בוקר דעמאלטס שלאפן די שומרים ווייל דעמאלטס איז די ווייניגסטע threat, ווען דו קומסט דעמאלטס וועסטו קענען אייננעמען די שטאט און אזוי איז טאקע געווען. און. How did he survive? אה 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 איין מינוט. Anyway, איך גיי, איך I'm sorry, ס'איז דא דא א געוואלד מיט details וואס ענק גייען דארפן, ענק גייען דארפן אליין, ענק גייען דארפן אליין טון די homework, אבער, אבער פיין, אסאך פון דאס אונז האמיר געזען. ס'איז נאכאמאל ארויסלויפן און אונטערברענען די defenses, a lot of what we just saw, tit for tat, ביז ultimately די רוימים קומען אן אינעווייניג. די siege אין יודפת האט גע last forty seven days. דאס איז unbelievable, meaning טראכט אריין פון די פון די situation, forty seven days פון די שטיק אהין און צוריק, פון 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 איין technique נאכן צווייטן וואס די רוימער האבן געקענט אויפקומען, און obviously די רוימער נעמען homework, right? זיי פארשטייען די culture, זיי פארשטייען די מענטשן, זיי פארשטייען די patterns, און דאס איז וואס וואס זיי גייען implement ן אין יעדע, זיי לערנען פון זייער mistakes, זיי זענען effective army, זיי לערנען פון זייער mistakes, דאס איז פון די גרויסע problems. Anyway, זיי זענען ארויפגעקומען און למעשה די שטאט איז, זיי האבן אויסגעמעקט די שטאט, זיי האבן אויסגעמעקט די שטאט, יעדע מענטש, אנשים נשים וטף זענען אריין אין יעדע פלאץ און פשוט געהארגעט יעדער איינער וואס איז געווען צו נעמען אים hostage האבן זיי גענומען, און די רעסט POW, רוף עס whatever you want call it, און אזוי איז יודפת געפאלן, יודפת די ערשטע major שטאט, ס'איז געווען אסאך שטעט וואס איז געווען massacres, אבער וואס איז געווען א serious defense, און ס'איז געפאלן. יעצט ס'איז געפאלן איז יעדער געשטארבן. דזשאסיפוס האט זיך באהאלטן אין א cave, ער האט געטראפן עפעס א cave, האט זיך דארט באהאלטן, און פיין, און ער איז געווען safe דארט, איז געווען דארט נאך אפאר מענטשן, פערציג מענטשן זענען געווען אין די cave. ער קומט אן אין די cave, ס'איז געווען א רייכערע פארשטיי איך, עפעס א higher end חברה זענען געווען דארט אין די cave, איז פערציג חברה זענען אין די cave, און ultimately they were betrayed, איינער איז געגאנגען זאגן פאר די רוימער, מ'האט געזען מענטשן קומען און גיין, they were betrayed, מענטשן שטייען אינדרויסן פון די cave. און זיי ווייסן אז דזשאסיפוס איז דארט, און זיי ווילן דזשאסיפוס ווייל ער איז די general נישט נאר פון יודפת, right? ער איז נישט א local general, ער איז די general פון די גאנצע region, ער איז די general פון גאנץ גליל, so ער איז ער איז די prize וואס זיי זוכן, ער איז ער איז זייער most wanted מענטש, און זיי שטייען אינדערויסן און זאגן אונז ווייסן מיר אז דו ביסט דארט, און אונז געבן מיר דיך א chance ארויסצוקומען, אויב נישט גייען אונז גייען אונז דיך קומען נעמען, און אויב דו קומסט ארויס געבן אונז דיך א שבועה בשם די קייזער, בשם וועספעזשן, אז מען גייט דיך לאזן לעבן. וואס זייער נגיעות? זיי האבן אסאך נגיעות אים צו לאזן לעבן. first of all, אזא מענטש ווילסטו אייביג לעבן. דו ווילסט אים פאר זיין intelligence, דו ווילסט אים פאר פאר זיין, און אויך דו ווילסט אים פאר דיין triumph. ווייל איין טאג, דאס איז א זאך וואס דו דארפסט כאפן, אז יעדער גרויסער Roman general חלומ'ט, נישט יעדער גייט עס האבן, זייער ווייניג מענטשן גייען עס האבן actually, אויף א triumph. א triumph, א triumph איז די א parade וואס celebrate דיין victory, און אזא prize, אזא מענטש גייט מארטשן אין דיין triumph, ווייל ער איז א גרויסער general, so דו ווילסט אזא מענטש זאל זיין, בקיצור, דזשאסיפוס איז א מענטש וואס דו ווילסט האבן, דו ווילסט אים האבן לעבעדיגערהייט אויב דו קענסט אים האבן. יעצט, דזשאסיפוס גלייבט זיי, און ער וויל ארויסגיין. פראבלעם איז אז די 40 מענטשן אין די cave זאגן, בשום וואס איז מיר מעשה דאס? אונז גייען מיר שעכטן און דו גייסט און דאס, און אויך וואס איז די אלע rhetoric? כ'פארשטיי נישט, אלע די מענטשן זענען דיינע סאלדאטן, דיינע סאלדאטן זענען אלע געשטארבן פאר דיך און דו גייסט דיך דא ארויסגיין גנב'נען, דו גייסט דיך ארויסגנב'נען און ראטעווען דיין לעבן? נישט דא אזא זאך, זאלסטו שטארבן! דזשאסיפוס זאגט, כ'פארשטיי נישט ווי מין stupidity דאס איז, ווען מ'פייט, איך בין דא צו פייטן, און ווילאנג איך בין, ווילאנג ס'איז דא וואס צו פייטן, גיי איך פייטן, און פאר דעם איך איך געב מיין לעבן, אבער סתם סתם צו שטארבן, וואס איז די point פון suicide? וואס, וועם מאך איך בעסער וועגן איך commit suicide? ווער גייט מרוויח זיין דערפון? און דא איז דא א ריזיגע debate, און די חברה דארט basically זאגן אים, אויב דו גייסט נישט commit ן suicide מיט אונז, איז דאמאלס גייען מיר אונז דיך הרג'נען. איז דארט קומט ער אויף מיט א פאטענט. זיין עצה איז אזוי, לאמיר מאכן א גורל, אנשטאטס מאכן א, דו ווייסט וואס, איך גיי איין מיט זיי, אז איך גיי אויך commit ן suicide מיט ענק, ווי אזוי גייט מען commit ן suicide? מען גייט מאכן א גורל, דער גורל איז אז מען גייט מאכן א גורל, און ווי ס'פאלט אויס basically איז יעדע צווייטע מענטש, יא meaning יעדע צווייטע, יעדע מענטש זאל הרג'נען די איינע נאך אים, יא? יא, so one זאל הרג'נען two, three זאל הרג'נען four, five זאל הרג'נען six, יעדע צווייטע מענטש ביז קיינער גייט נישט איבערבלייבן, right? ווייל ס'גייט ארום און ארום און ארום און ארום, ביז נאר איינער גייט איבערבלייבן, און יענער האט אליין commit ן suicide. געמאכט א גורל, און ער זאגט אז ס'איז אויסגעקומען, ער זאגט דו קענסט אליין choose ן, אדער בדרך נס אדער coincidence, איז עס אויסגעקומען אין א position ווי ער זאל זיין דער לעצטער מענטש. און איך געב דיך א דריטע option וואס ער זאגט נישט, און דאס איז אז ער איז manipulated. right? יעצט ווייל ער איז דאך די general און ער מסתם איז אין charge פון די גורל. so איך בין היינט געזעצן און איך האב פרובירט צו חשבונ'ען mathematically דאס. ס'האט מיך גענומען 3 מינוט. ס'איז זיי, און איך בין אזוי terrible at math, ווייניג מענטשן זענען אזוי שלעכט אין math, און דאס איז, דאס איז, דאס איז מיין paper. so ס'האט מיך גענומען אויף אזא paper, די אנדערע זאך איז אז איך דארף קויפן detergent אין די store. אבער חוץ פון דעם איז, so ס'איז זייער פשוט, כ'וועל דיר זאגן די חשבון א second. יא, meaning אויב דו ווילסט אריינגיין א מינוט אין די mathematics, ס'איז זייער simple. אויב ער וואלט געקענט גיין אין די זייט און נעמען אפאר שטיינדעלעך, וואלט ער גלייך געקענט manipulate ן, און ער איז א tremendous בעל כשרון. דאס קענסטו נישט אוועקנעמען, קענסט זאגן טויזנט זאכן וועגן אים, א בעל כשרון איז ער, מסתם האט ער געקענט גוטע arithmetic, סאך בעסער ווי מיך מיט מיין מיט מיין חדר, איז ממילא אויב מיך האט עס גענומען 3 מינוט וואלט ער עס געקענט חשבונ'ען אין א second, איך ווייס נישט אין second, אבער איך האב אויך, איך האב די benefit פון זיצן מיט air conditioning און אויף מיט א pen און paper, און ער איז literally האט א האט א מעסער צו זיין האלז, so obviously, again, דאס איז עפעס וואס, יעצט אויב ס'איז דא 41 מענטשן, מיר מאכן די חשבון זייער simply, ס'איז דא 41 מענטשן, די ערשטע batch פון one to 41, אלע even numbers גייען שטארבן. בלייבסטו איבער מיט אלע מיט אלע odd numbers. יעצט, אויב דו בלייבסט איבער מיט אלע odd numbers, דער one גייט לעבן. so three, so, so three גייט שטארבן, five גייט לעבן. נאכאמאל, דו דארפסט אראפנעמען פון די אלע even די nine number און מאכן אלע פון זיי even גייען. יא יא, אבער ס'גייט דיך נישט העלפן, ווייל, meaning, רעכן, דו דארפסט אויסרעכענען ווי דו זאלסט גיין אין די line און דו זאלסט בלייבן לעבן. so כ'וועל דיר זאגן ווי דו זאלסט גיין אין די line. okay, די חשבון איז אזוי, נעמסט ארויס אלע, ערשט נעם ארויס אלע odd numbers, אלע even, אלע even numbers. נאכדעם די odd numbers איז אין round two, יא ווייל round one איז אנגעקומען ביז 41, אין round two גייט גיין, round two גייט גיין אזוי, one five seven, ניין, one five nine, ניין גייען שטארבן, one five one, round two גייט one five nine thirteen seventeen twenty one, די חברה גייען דאס, און נאכדעם, בקיצור, נאך האלב פון, meaning האלב פון 20 גייען גיין אין די צווייטע round, דאס איז 10, האלב פון 5, ביז עס גייט איבערבלייבן 19, 19 גייט בלייבן לעבן, okay? So אויב ער האט דאס געדארפט manipulate ן, again, יעדער איינער האט א 2% chance, ווייל ס'איז 40 מענטשן, איז יעדער האט א 2.23% chance אז ס'גייט זיין אים. So אויב דו ווילסט זאגן אז ס'איז luck, איז עס 2.3% chance. וואס, what are the chances? די chance איז 2%, 2, 2.5%. Not terribly good. דו ווילסט זאגן אז ס'איז א נס מן השמים? קען זיין, איך personally, איך בין נישט אזוי kind צו אים, אבער עס איז מיר סאך סאך מער מסתבר צו זאגן אז ער האט דאס געטון, און he figured out ער דארף גיין אויף די ניינצענטע פלאץ, און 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 finished, און ער האט זיך דארט אוועקגעשטעלט אדער ער האט manipulated די גורל אז ער זאל זיין די ניינצענטע, און that's it, איז ער די לעצטע מענטש, דארף ער קיינעם נישט הרג'ענען. אדער די מעשה איז נישט געווען פונקט אזוי. אדער יא, קענסט אייביג זאגן די מעשה איז נישט געווען פונקט אזוי, exactly. So again, so דא איז ווי אונז אונז מצד די character פון דזשאסיפוס איז דאס עפעס וואס מען דארף דא טראכטן. ס'איז דא נאך איין theory. וואס? אז דזשאסיפוס איז געהארגעט געווארן ווייל די לעצטע מענטש ארויסקומט זאגן ער איז דזשאסיפוס. די theory, איך וועל זאגן פארוואס ס'איז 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 נישט, איך וועל זאגן פארוואס איך accept נישט די theory, ווייל whoever איז ארויסגעקומען איז זייער זייער א competent מענטש. Again, you can love him, you can hate him. ער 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 איז איז א איז א שרייבער, ער איז א שרייבער וואס האט אן attention to detail ווי ווי קיינער האט נישט. און דאס איז וואס דו דארפסט האבן א, בקיצור, anyway, in any case. ס'מוז זיין די general father. So יא, so על כל פנים, דזשאסיפוס קומט דארט ארויס, און ער קומט ארויס, יעצט again, אונז דארף מיר זעהן, ער גייט צו וועספעיזשן, און און ער גייט, יא ווייל וועספעיזשן איז דאס, איז מורא'דיג excited אז ער ער איז דא, הנה זה בא, ער קומט אן צו אים, און ער קומט אן אנגעקייטלט, און ער גייט צו צו וועספעיזשן, ער זאגט אים אריין אין אויער, הער מיך אויס אדוני המלך, איך האב געהאט א נבואה נעכטן נאכט. Okay, יעצט דאס גייט אונז צולייגן צו איז אזוי, דזשאסיפוס איז אדער א גוטע general וואס האט געפייט טאקע און געגעבן זיין גאנצע נשמה און האט נישט געזען קיין שום סיבה צו commit ן suicide און ער האט געמאכט א גורל וואס איז געווען completely fair און completely coincidence אדער א נס מן השמים, דאס איז זיין version און דו קענסט accept ן אויב דו ווילסט. Version number two איז אז ער איז געווען א failure פון א general ווייל למעשה זיין שטאט didn't hold און אביסל א coward ווייל ער האט ארויסגעטשעקט און קען זיין א אנדערע general וואלט נישט ארויסגעטשעקט און איז trying to kiss up to Vespasian now און אין די וועג איז ער א traitor און יעצט וואס ער גייט טון for the rest of the time איז ער גייט badmouth ן אין זיין history וואס גייט בלייבן לעולם ועד גייט ער badmouth ן די מענטשן וואס זענען געשטארבן פאר אים, right? זיינע קנאים וואס האבן געפייט פאר אים, לאמיר נישט פארגעסן אז אלעס דאס איז מענטשן וואס האבן געפייט פאר אים, so ס'איז דא מענטשן וואס judge ען אים אזוי, ס'איז דא מענטשן וואס judge ען אים אזוי, איך judge אים ערגעץ אינצווישן, א combination איז human, און די מאכט די mix פון אלע זאכן, קען זיין ער האט מסתם געפייט מיט זיין גאנצע נשמה, און ער האט טאקע פארשטאנען at a certain point אז ס'איז א futile war, און דעמאלטס איז ער מסתם געווארן זייער ברוגז אויף די עולם, און ער האט געהאט א chance זיך צו save ן, האט ער זיך געסעיווט, און ער האט manipulate די גורל אביסל, ער קומט ארויס אויף וועספעיזשן, דו דארפסט אים געבן credit, ווייל ער טוט א מורא'דיגע מורא'דיגע move. ס'איז אבער די גמרא attribute די move צו רבי יוחנן בן זכאי, און ס'איז נישט אפגעפרעגט צו זאגן אז, meaning, ס'איז נישט אפגעפרעגט צו זאגן אז אז דזשאסיפוס האט אויך האט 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 איז אויך געווען א חכם און ער האט עומד געווען אויף דעם אויף די זעלבע נקודה. ער גייט צו צו. וויאזוי describe ט ער די זאך? ער איז ממש באוואונדערט אז ער האט געוואנען די גורל? וויאזוי אין זיין ער זאגט אז ס'איז א נס, אדער א נס אדער א coincidence. ער גיבט דיך ביידע. איז איך זאג אז ס'איז געווען א נס אז ס'איז געווען אזא coincidence. על כל פנים איז וואס געשעט איז ער קומט ארויס צו וועספעיזשן און ער זאגט אים איך דארף רעדן מיט דיך עפעס קיינער טאר נישט הערן. דו גיי איך האב באקומען א נבואה אז איך זאל זיך אז מ'טאר נישט מאכן קיין מרידה קעגן דיך ווייל דו גייסט איין טאג זיין די קייזער פון רוים. און וועספעיזשן זאגט אים זאלסט וויסן אז ס'איז נישט קיין joke אזא זאך. דו מאכסט מאכסט שטענדיג ליצנות. איך זאג דיר צו אויב דו ווילסט קענסטו מיך הרג'ענען. איך זאג דיך אז דו גייסט, איין טאג גייסט, איך האב באקומען אזא נבואה פון הימל. So פון דעמאלטס האט וועספעיזשן kept אים very close. ער האט זייער ליב געהאט די שפראך, און at that point גראדע איז נישט געווען קיין שום סיבה צו האבן אזא הוה אמינא. So, און ס'איז נאך pretty far down, ווייל אונז רעדן מיר יעצט 67, און וועספעיזשן האט נישט קיין שום ambition at this point אפילו צו זיין Caesar. So, ס'איז נישט אין זיין, ער איז נישט די second און נישט די דריטע און נישט די פיפטע. ער איז בכלל נישט אין line צו זיין די Caesar at this point. יא, די גמרא זאגט אז די ממש די מעשה איז געשען צו רבי יוחנן בן זכאי. אז רבי יוחנן בן זכאי איז ארויס, און again, רבי יוחנן בן זכאי איז ווייטער אסאך שפעטער פון יעצט. ווייל אונז זעמיר דא נאך אין די גליל. רבי יוחנן, זיי גייען נישט אנקומען קיין ירושלים פאר another while, אבער די גמרא זאגט אז ווען עס איז געווען די siege ארום ירושלים איז רבי יוחנן בן זכאי ארויסגעגאנגען צו וועספעזשן האט אים געזאגט שלום עליכם מלכה. און. וועלכע universe איז נישט Babylonian Empire, די Roman Empire respect א נביא וואס עפעס א אלטע איד זאגט? נביא respect יעדער איינער. דאס זענען. ניין ער זאגט נאכאמאל, again ער האט רעכט צו זיין skeptical, אבער ער האלט אים נאנט, ער זעט ער נישט קיין מורד, anyway. So מיט דעם ענדיגט זיך די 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 מיט דעם ענדיגט זיך די siege אין יודפת, ווי ווי האלט איך שוין דא? א שעה? אונז זעמיר בערך א דריטל פון די שיעור האבן מיר אונז גע cover ט. על כל פנים איז מיט דעם ענדיגט זיך די siege אין יודפת, און ס'ענדיגט זיך מיט דעם again, די אידן put up a real fight, 47 days under tremendous pressure, און מ'זעט אז זיי האבן געהאלטן אין איין adapt ן, psychologically, militarily, מיט די fires, מיט די שיסן, מיט די whatever ס'איז, זיי האלטן אין איין improvise ן מיט די וואסער אויף די חומה, מיט פארברענען די siege engines, whatever ס'איז, און they were very successful, but at a certain point, after 47 days they gave, און יעצט איז שוין נישט דא די גרויסע general. יעצט, פיין, האבן מיר גע cover ט דאס. איז דא א bunch פון, פיין, די נייעס קומט אן קיין ירושלים אז יודפת איז געפאלן, אז דזשאסיפוס איז געפאנגען געווארן, די עולם איז furious, די עולם איז זייער אויפגערעגט אויף דזשאסיפוס, די עולם אין ירושלים קוקט אים אן ווי א traitor, ס'דא מענטשן אין ירושלים עד היום וואס קוקן אים אן ווי א traitor, איז איז מענטשן קוקן מענטשן זענען זייער ברוגז אויף אים, און יעצט איז אזוי, יעצט די צוויי, יעצט איז דא אזוי, ס'דא, ס'איז דא א שטאט טערקיי, אזוי שרייבט ער די נאמען פון די שטאט, איך בין נישט, איך בין נישט באקאנט וויאזוי די שטאט הייסט היינט, לאמיר זעהן, ער האט דא א הערה, לאמיר זעהן, אפשר גייט ער האבן א בעסערע idea, טערקיי. אה, מגדל, דארט ווי מגדל איז היינט. קענסט מגדל? יעדער קען מגדל. יעדער דארט איז געווען שבת, געדינגען עפעס א צימער אין מגדל. So מגדל, דארט ווי מגדל איז היינט. Okay. ניין, מגדל, מגדל, דארט ווי מגדל איז, אויף די כנרת. על כל פנים איז מגדל איז די טערקיי, אזוי הייסט די שטאט. און יעצט קומט אן די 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 קאמפיין קעגן טערקיי. יעצט, it's a lot of the same thing. יודפת איז שוין געפאלן, און די רוימים האבן יעצט א momentum. דזשאסיפוס איז שוין נישט דארט, טערקיי האט גוטע פעסטע חומות, ווייל דזשאסיפוס נעמט די קרעדיט פארן בויען די חומות, און so again, איך וויל נישט אריינגיין אין צופיל detail אין די גאנצע זאך ווייל ס'איז a lot of the same. ס'איז אין אנהייב די אידן זענען chaotically unorganized אבער למעשה they impose damage און דאס וואס מאכט די שטאט די מרד אינטערסאנט איז צוויי זאכן. ערשטנס אז at a certain point גייט די מרד ארויף אויף די וואסער. די מורדים האבן שיפן אויף די כנרת איז די גאנצע זאך, ס'מאכט עס איז זייער א dramatic scene, אז basically זיי שווימען אוועק אויף אזעלכע boats, אבער למעשה די רוימים אין פינף מינוט, meaning so זיי גרייטן זיך זייער לאנג אויף דעם, און again איך קען דא אריינגיין אין נאך מיליאנען details, אבער it's a lot of the same, ס'דא א ריזיגע siege, ס'דא starvation, ס'דא די די Romans פאלן צוריק, און די מאראל פאלט, אבער למעשה וועספעזשען שרייען זיי אן אז די חברה זענען א באנדע באנדיטן, they're fighting for their lives, דו ביסט א legion, דו דארפסט fight ן פאר דיין honor, פאר דיין כבוד, פארגעס נישט ווער דו ביסט, פארגעס נישט פאר וועם דו fight סט, געב כבוד, טרינק כבוד פאר דאס, און finish, fight ווי א man, און don't break your lines, און אזוי ווייטער די אלע דרשות. eventually זיי קומען אן, מאכן א massacre אין די שטאט, די מורדים לויפן ארויס אויף די כנרת, און זיי שווימען אריין אויף די כנרת, און זיי מאכן א בלאק פון אזעלכע boats, א גאנצע line פון boats, און פון דארט שיסן זיי צו די רוימען. די רוימען ממש within 10 minutes האבן געבויט טויזענטער rafts, ריזיגע גרויסע rafts, און זיי encircle ען די דאס, און פון דארט זיי שיסן זיי און און basically זאגט אז די כנרת איז פול מיט גופים וואס שווימען ארום, און טערקיי פאלט, און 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 וואס איז זייער sad איז אז די רוימים, so די פראבלעם איז אזוי אין טערקיי איז די אין מגדל whatever you want call it, איז די רוימים האבן פארשטאנען אויך אז רוב פון די שטאט זענען נישט גע fight בכלל. רוב פון די שטאט זענען געווען די היגע מענטשן וואס האבן נישט געזוכט צו fight ן, און די מורדים, היות ס'האט געהאט א גוטע חומה, ס'איז געווען א גוטע פלאץ צו מאכן א מרד, און זיי האבן געזוכט א דאס, זענען אהינגעלאפן. און so וועספעזשן האט בעצם געזאגט פאר די עולם דארט אז פאר זיי העט ער basically יעדעם לאזן אהיים גיין, למעשה האבן זיי נישט געלאזט אהיים גיין, זיי האבן געמארטשט צוריק צו זייער שטאט. און מ'האט צוגעמאכט די שטאט, מ'האט קיינעם נישט געלאזט ארויסגיין, מ'האט גע sort די עולם, לשבי לשבי, להרג להרג, און eventually טערקיי געפאלן, און מיט אלעס מיט אלעס אינעווענדיג, און און שוין. און יעצט יודפת איז געפאלן, דאס איז די ערשטע פשט אזוי, איז נאכדעם איז דא סתם אזוי, איך האב נישט גע mention ט נאך זיבעציג טויזנט שטעט, יעדע שטאט וואס האט נישט קיין חומה איז basically אויפן וועג פון דא צו דארט, האט ער געשיקט א האט ער געשיקט דארט א cohort, right, ער דארף נישט די גאנצע עולם דא, פאר פאר טערקיי, ער דארף נישט די גאנצע עולם, שיקט ער חברה, די שומרונים גראדע האט אויך גע massacre ט, ס'איז זיי געקומען, זיי האב איך נישט קיין רחמנות אויף, אבער אבער זיי געשיקט צו יפו, צו כ'ווייס נישט, כל מיני שטעט האט ער זיי געשיקט, אויפן וועג גיי צו די coast, גיי אהין גיי אהער, און און איך מיין אויף די וועג ארויף פון טיטוס originally פון מצרים איז אריין אין אש אין אשקלון מיין איך, בקיצור פון איבעראל יעדע מאל מען נעמט אפאר טויזענט סאלדאטן דא אפאר טויזענט סאלדאטן דארט, גיי גיי ליידיג אויס יענע שטאט און די שטאט, און דאס זענען די גרויסע שטעט, יודפת איז געפאלן קודם, נאכדעם די טערקיי און נאכדעם קומט גמלא. so וואס איז דאס וואס איז דאס גמלא? גמלא איז א שטאט אין אין די גולן, וואס דאס איז א פעסטע, אה so די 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 שוועריקייט, ס'איז געווען ס'איז געווען די best fortified city אין גאנץ אין גאנץ גליל, so ווען ס'קומט so גמלא איז אויף א ריזיגע בארג, ס'איז אויף א ריזיגע בארג, ס'איז זייער שווער אנצוקומען דארט, די access איז מורא'דיג מורא'דיג שווער, און so דאס איז די stronghold פון די מורדים יעצט אין אין. ס'איז ס'איז ס'האט naturally איז עס אויף א ריזיגע בארג, און אין די שטאט אליין איז אויך דא נאך א בארג, so די גאנצע שטאט איז איין בארג, און אין די שטאט איז דא נאך א בארג וואס אויף דעם איז דא א גרויסע fortress, so ס'איז אזא double fortified city, און eventually אפילו אויב די קענסט באקומען א געוויסע stronghold אין די שטאט קענען מענטשן אריינלויפן אין די towers און whatever און פון דארט מאכן damage. פון דעם הייסט עס גמלא ווייל ס'איז אזוי ווי א גמל, ס'האט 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 אזעלכע humps אזוי ווי א גמל. אה יא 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 יא, איינמאל זיי נעמען איבער א שטאט איז שוין too late צו זאגן I'm sorry. יא. so וואס געשעט דא איז אז, און איך ווייס אז איך לאז אויס טויזענט זאכן, אבער basically ס'איז דא דא אזעלכע שיינע דרשות אינצווישן, דרשות פון טיטוס וואס ער רעדט צו זיינע soldiers, ס'איז דא כל מיני זאכן ווי ער רייסט דא אונטער די אידן, יא טיטוס ווייל טיטוס דא, וואס הייסט טיטוס, די גאנצע ערשטע חלק פון די מלחמה אין טערקיי איז געווען טיטוס נישט וועספעזשן, וועספעזשן איז געווען busy אין אנדערע פלעצער דעמאלטס, און so די גאנצע מלחמה basically האט טיטוס גע fight, די אנהייב פון די מלחמה, און און מען זעט דארט ווי ער וואקסט אויף א general, right? מען זעט ווי ער ווי ער פירט א גאנצע legion און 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 די אידן קומען ארויס פון די שטאט, יא דאס אין טערקיי נאך, און און די אידן קומען ארויס פון די שטאט און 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 they break the Roman lines, און ווי ער גיבט דארט אריין פאר זיינע סאלדאטן און דאס, whatever. על כל פנים איז. סתם, דאס איז א וויכטיגע point פאר די general theme פון די גאנצע נושא, אינמיטן, ער זאגט אז טיטוס ווען ער איז געווען אינדרויסן פון די שטאט האט ער געהערט ווי אין די שטאט, דאס איז אין מגדל, ווי אין די שטאט הרג'נען זיך די אידן, די local אידן מיט די מורדים, טענה'ן זיך, א חלק ווילן זיך אונטערגעבן און א חלק ווילן fight ן, און ווען ער האט געהערט די fighting האט ער געזאגט א מחיה, קוק, די נתן אלהים בידינו די שטאט, לאמיר אריינגיין ווייל זיי fight ן יעצט צווישן זיך, און דאס איז א גוטע דאס, און דאס ווייטער איז א חלק פון די זעלבע פראבלעם וואס אונז האבן די גאנצע צייט צווישן די, לאמיר עס רופן די ציפורי movement און די יודפת movement, און וואס גייט ultimately געשען איז אז ציפורי גייט survive ן און יודפת גייט פאלן, און די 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 אין אין א שטאט ווי די קנאים למעשה פירן די זאך, אזוי ווי יודפת, אזוי ווי מגדל, אזוי ווי גמלא, און אזוי ווי יעדע שטאט וואס איז איז ultimately איז זיי גייען זיי פילן מיני, so יעדע שטאט האט די זעלבע זאך, אנהייב האבן די אידן מורא'דיגע momentum, ווייל די אידן fight ן פאר נקמה, די אידן fight ן פאר לעבן, זיי ווייסן דאס איז די only lifeline, איז they're desperate, און they impose damage, אמאל איז פופציג רוימישע סאלדאטן אמאל איז ס'איז די זעלבע techniques יעדע מאל, מען ווארפט, ווייל למעשה האבן זיי אייביג די height, און height איז בשעת יענער בויט זיינע engines און זיינע ramps און זיינע whatever, איז די מענטשן שטייען אין די שטאט אויף די חומה זיי שיסן, ווייל למעשה זיי האבן א מורא'דיגע advantage, זיי שיסן חיצים, זיי שיסן שטיינער, זיי ווארפן, זיי זיי צינדן אונטער, זיי קומען ארויס פון די חומה אינמיטן ווען די חברה בויען און זיי לויפן ארויס און מען הרג'עט און מען רצח'עט, און מענטשן זענען וואס האלטן אינמיטן בויען זענען shocked און און they break ranks, איז די די זאכן געשעט. אין יעדע איינציגסטע שטאט נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, אבער וואס ס'געשעט אויכעט איז אז די Roman machine האט מענטשן צו replace ן, און ער replace ט מענטשן, און דו האסט געהארגעט אפאר חברה אויף די ramp, איז מאכט מען יעצט א shield העכער די ramp, און יעצט קענסטו גארנישט טון. און eventually ווען דו האסט אונטערגעצינדן די ramp, וואס זיי האבן געטון איז זיי האבן געבויט א siege engine און זיי האבן עס גע plate מיט אייזן, so יעצט קענסטו גארנישט טון. Right? So basically יעדע מאל דו טוסט עפעס דארפן די רוימער בסך הכל אויפקומען מיט א מהלך וואס זיי גייען טון זיך צו defend ן פון יענע specific זאך וואס די אידן טוען. און eventually גמלא וואס האט unfortunately די זעלבע סוף. גמלא איז זייער dramatic ווייל זיי קומען אריין אין די שטאט און די רוימים און גמלא איז אויף אזא בארג אז די natives דארט האבן obviously אייביג די אויבערהאנט און קענען די terrain און די רוימים קומען אריין ס'איז אויף א ריזיגע בארג דאס איז שוין נאך אלעס וואס זיי האבן מיטגעמאכט ultimately אנצוקומען אין די שטאט, זיי קומען אן אין די שטאט, זיי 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 גייען אריין, און די פראבלעם איז זיי האבן נישט ווי צו גיין, ווייל ווייל די אידן defend ן עס fiercely, און די רוימים זענען by the way מורא'דיג impressed אויף אויף די וועג ווי די אידן, די אידן געבן זיך נישט אונטער, נישט דא אזא זאך, די זיי fight ן till the last guy dies, און און so זיי fight ן דארט און גארנישט, די חברה קענען נישט האבן קיין, they קענט געין עני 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 foothold, so וואס געשעט איז זיי קומען אריין און זיי jump ן ארויף אויף די דעכער פון א פון הייזער דארט, די פרא און וואס געשעט איז אז דו האסט אפאר איך ווייס וויפיל מענטשן אויף די דאך פון די הויז און די הויז פאלט איין און טויזנט איך ווייס נישט כ'מיין זיכער הונדערטער קען זיין אפילו טויזנטער רוימישע סאלדאטן שטארבן די ערשטע טאג פון plain פון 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 די collapse פון אלע בנינים ווייל זיי basically וואס געשעט איז זיי זעען די הויז פאלט איז חברה jump ן ארויף אויף די נעקסטע הויז און אזוי און דעי קענט געט אוט אוו דיס טרעפ ווייל זיי קענען נישט אראפגיין ווייל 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 ס'איז בערג און מ'שיסט פון זיי אויבן. און מען געט זיי נישט קיין נארמאלע וועג אריין אין די שטאט, בקיצור, so די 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 ערשטע פאר טעג פון אפילו ווען די רוימער נעמען איבער די שטאט, איז ווייטער פאלן געפערליכע קרבנות פון די רוימער. Ultimately, זיי נעמען איבער, זיי באקומען עפעס א שטיקל חזקה אין די שטאט, די אידן לויפן אריין אין די tower, אין די אין די העכערע בארג, אין די צווייטע בארג, די גמל, די צווייטע hump פון די גמל, זיי גייען ארויף אויף יענע tower, פון דארט ווארפן זיי אראפ זאכן קעגן די דאס, און that holds on for a certain point, ס'איז דא מיין איך א point, איך ווייס נישט צו דאס איז נישט דא, אבער ס'איז דא אביסל פארדעם אין גמלא ווי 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 רוימישע סאלדאטן קומען אריין אינמיטן די נאכט און זיי שלעפן ארויס די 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 אבן הפינה וואס האלט אויף די גאנצע tower, און די גאנצע tower טראסקעט אראפ, און אבער בקיצור אזעלכע מינע זאכן ultimately ביז ער זאגט ס'איז געווען די די רוימער האבן זיך נישט קיין עצה געגעבן מיט גמלא, meaning ס'איז sound ווי זיי האבן זיך ממש געהאלטן ביים מייאש זיין, זיי האבן זיך נישט קיין עצה געגעבן מיט גמלא, און ווייל ווייל די אידן זענען געווען אויבן אין די בארג, דאס איז פון די צווייטע hump, און זיי האבן אראפגעווארפט די ריזיגע סלעים, זיי האבן אראפגעראלט, רוימים קומען ארויף, עס קומען ארויף 50 חברה, עס קומט א שטיין און דאס איז א avalanche, right, so זיי קענען גארנישט טון וועגן דעם, און ער זאגט אויף וואס איז געשען, עס איז געווארן מורא'דיג פארנעפלט, out of nowhere, און ער זאגט פון דעמאלטס האבן די אידן שוין גארנישט געקענט זען, און די רוימים זענען ארויפגעלאפן און זיי האבן איבערגענומען די שטאט, און די שטאט איז געפאלן, און מיט דעם בעצם איז גליל געפאלן. די גאנץ גליל איז געפאלן, ס'איז געבליבן איין קליינע דערפעלע וואס הייסט גוש חלב. איז דער גוש חלב איז דא א character וואס מ'דארף זיך אביסל באקענען מיט, ער הייסט יוחנן פון גוש חלב. יוחנן פון גוש חלב איז א מענטש וואס דזשוסיפוס האט problems פון זייער א לאנגע צייט שוין, ער האט אים זייער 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 נישט ליב, ער קוקט אים אן ווי א באנדיט, ווי א רויבער, קען זיין ער איז געווען, איך קען אים נישט, אונז גיימיר אים סאך בעסער באקענען eventually, אבער דער יוחנן פון גוש חלב ער דרייט אן גאנץ גוש חלב צו מאכן א final standstill קעגן די רוימען, און די עולם אין די שטאט וויל עס נישט האבן, די עולם אין די שטאט ווייסט שוין, זיי האבן שוין געזען וואס איז געשען מיט גמלא, זיי האבן געזען וואס איז געשען פארדעם אין מגדל, וואס איז געשען פארדעם אין יודפת, און וואס איז געשען צו יעדע אנדערע שטאט אויפן וועג, זיי האבן געזען די Roman army, זיי ווייסן וואס עס איז, און די מענטשן אין שטאט ווילן זיך אונטערגעבן, די פראבלעם איז אז דער יוחנן פון גוש חלב וואס וואס ער איז איינער וואס איז וואס האט. So איך מיין אויב איך האב נישט קיין טעות, לאמיך לאמיך נאר דאס double check ן וואס איך האב געהאט געשריבן, אבער. וואס? So ניין, דער יוחנן גוש חלב איז א מענטש וואס אונז גיימיר דארפן זייער גוט באקענען, ווייל ער איז ער איז זייער קלוג, זייער charismatic, זייער ambitious, און ער האט האט א האט א כח, meaning איז איז ער איז איין ער איז נישט again ער איז איינער פון די גרויסע פון די גרויסע players דא, אבער דזשוסיפוס האט אים פיינט שנאת מוות. ער האט געהאט צו טון מיט אים א לאנגע צייט צוריק ווען דזשוסיפוס האט געבויט טבריה ווען ער איז געווארן appointed אלס די די chief military leader פון די גליל, פון גאנץ גליל, איז יוחנן פון גוש חלב געקומען צו אים אלס א ally, און געזאגט ער וויל מיטארבעטן מיט אים, און למעשה איז ער געווען אזא, ער איז געווען א. וויאזוי רופט מען עס? ניין, עס איז דא א. ניין, בקיצור, ער האט געעפנט זיין אייגענע מוסדות, basically ער האט אונטער אונטער דזשאסיפוס, אונטער officially צוזאמען ארבעט, ער האט manipulated דזשאסיפוס אז ער ארבעט מיט אים, און דערווייל האט ער געמאכט א מרידה קעגן אים, דערווייל האט ער גענוצט זיינע מענטשן צו מאכן א מרידה קעגן אים, בקיצור, אין דזשאסיפוס'ס אויגן איז ער די ערגסטע מענטש וואס האט אמאל געלעבט. כ'וועל דיר ליינען אביסל וואס איז, על כל פנים, לאמיך פשוט די מעשה וואס איז דא געשען. וואס איז דא געשען איז, אז ער מאכט איצט די final standstill, ער איז א קנאי, ער איז פון די בריונים, און ער מאכט דא א final standstill אין גוש חלב, יעדער קען גוש חלב, א שטעטל אין גליל, און ער מאכט דארט א standstill קעגן די רוימען. און וואס געשעט איז, אז בעצם איז א done deal, so כ'מיין אדער טיטוס אדער וועספעזשן, כ'דענק נישט ווער עס איז, קומט צו די חומה, און ער זאגט הער מיך, ס'איז טיטוס, און ער זאגט הער מיך אויס רבותי, דאס איז it's a waste of time, גיב דיך אונטער וואוילערהייט, מ'וועט דיך גארנישט טון, מ'וועט דיך נישט טשעפענען, אונז געבן דיך יעצט די option אוועקצו walk ן מיטן לעבן, ווייל אויב נישט ווייסטו וואס איז געשען, שאו עיניך וראה וואס איז געשען דא און וואס איז געשען דארט און וואס איז געשען דארט, און וואס איז געשען אין די גאנצע געגנט, דו ווייסט דאך וואס איז געשען. למעשה, ווי דזשאסיפוס זאגט אז יוחנן האט נישט געלאזט קיינעם צוריק רעדן, ער האט אליין געזאגט, זאגט הער מיך אויס טיטוס לעבן, ס'איז שבת היינט, שבת מאך איך נישט קיין deals, שבת קען איך נישט רעדן מיט מענטשן, קום צוריק מארגן, לאמיר רעדן מארגן. פיין, טיטוס, וואס גייט אים אן, דו ווילסט רעדן מארגן, מיר רעדן מארגן, ער האט צייט. איז טיטוס רוקט זיך צוריק אלס רעספעקט פאר שבת, פאר די מענטשן, ער וויל זיי נישט טשעפענען, so ער רוקט זיין קעמפ ווייטער, יוחנן לויפט ארויס אינמיטן שבת, און אנטלויפט קיין ירושלים מיט אפאר טויזנט מענטשן. so basically ער האט יעצט וואס געשעהט איז ווען די חברה פון גוש חלב זעהן די מצב, זיי עפענען די שטאט, זיי זאגן פאר טיטוס קום אריין געזונטהייט, אונז האבן we're not hiding anything, און טיטוס לויפט נאך יוחנן גוש חלב, ער כאפט אים דארט, כ'מיין ער הרג'עט 3000 מענטשן, אים אליין האט ער נישט, און יוחנן לויפט קיין ירושלים, און בעצם ער נעמט די מרידה פון ער ער basically ער איז safe און secure און ער גייט אריין קיין ירושלים און ער מישט די טאפ אין ירושלים, ווען ער קומט אן קיין ירושלים ער איז again ער איז איינער פון די מענטשן וואס טוישן די dynamic אין יעדע פלאץ ווי ער קומט אן, so און מיט אים בעצם מיט אים אריינבאגלייטן אין ירושלים, נישט נאר אונז באגלייט מיר אים אריין אין ירושלים, טיטוס, וועספעזשן, די מרידה, אלעס באגלייט אים אריין אין ירושלים, ווייל וואס דארט גייט פארקומען יעצט מיט אים דארט, איז אפילו פאר טיטוס קומט דארט אן, איז ס'קומט אסאך trouble. און meaning וואס, so איך וויל נישט אריין אין די details פון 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 דאס. קען זיין אפשר אביסל אריין אין געבן אן idea, ווי לאנג בין איך שוין געגאנגען דא? okay, ס'איז נישט געפערליך. אונז האבן שוין abused מענטשן פאר פאר אסאך לענגער פון דעם. איין מינוט, איך וויל נאר פשוט געבן אן idea אפשר פון וואס איז געווען דא פון פון די יוחנן, וואס זשאסיפוס שרייבט וועגן אים. ווי בין איך דא? אה. ער זאגט אזוי, אז ווען דזשאסיפוס איז געווען דעמאלטס און ער האט פרובירט, דאס איז דזשאסיפוס שרייבט וועגן די תקופה וואס ער האט געבויט די גליל אלס, ווען ער האט fortified גליל אלס די commander פון די גאנצע גליל, איז געקומען דארט א trouble maker, וואס הייסט יוחנן בן לוי פון גוש חלב, די פון אלע מענטשן וואס זענען, וואס זענען, אלע נידערטרעכטיגע מענטשן וואס זענען געווען, לא קם בן בליעל, ער האט נישט געווען אזא פאפער און אזא שלעכטע מענטש ווי אים. אנהייב איז ער געווען א ארעמאן, און. און און אבער בקיצור און ער האט גענומען advantage פון מענטשן till he climbed the ladder און ער איז געווען מורא'דיג charismatic און ער האט געוואוסט ווי אזוי איבערצורעדן מענטשן און ער האט נאר גענומען אין זיין group פון gangsters מענטשן וואס ער האט געקענט dominate ן און דאס איז די זאך איז א מענטש וואס וואס האט געמוזט האבן קאנטראל און ווען ער האט געהאט קאנטראל it was all about his control און אלעס איז געווען דאס און ער האט געוואלט איבערנעמען דזשאסיפוס, בעצם ער האט נישט פארגינט דזשאסיפוס אז דזשאסיפוס איז די general, און ער האט אים פרובירט אונטערצוהאקן, איז דא דארט די, איז ער בקיצור ער פארציילט אלע זאכן ווי ער האט אים פרובירט אונטערצוהאקן און ער האט פרובירט און און ממש ער האט פארברענט די הויז, כל מיני זאכן דארט, בקיצור ער האט אים כמעט, ער האט כמעט געהארגעט דזשאסיפוס אפאר מאל, און למעשה whatever איז, so די חברה האבן שוין א אלטע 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 fight, און at this point, so סתם לאמיר יעצט לאמיר יעצט צוזאמברענגען די גאנצע situation ווי דאס. מען האט אנגעהויבן היינט מיט די אידן אויף א מורא'דיגע מורא'דיגע high. די אידן קומען אויף א ריזיגע high פון א tremendous victory וואס זיי האבן געהאט אין ירושלים, זייער מאראל איז הויך, זיי זיי זענען זיי האבן געוואנען א Roman army. און זיי האבן זיך איינגעקויפט מפטיר יונה, און זיי האבן זיך איינגעקויפט Vespasian מיט דריי Roman legions, א total פון כ'ווייס 20,000 סאלדאטן דא, און 20,000 די בעסטע סאלדאטן אין די וועלט, און זיי גייען methodically, קאלטערהייט, זיי לאזן די אידן אויסגעבן אלע זייער, אלע זייער קנאות און אלע זייער רצון צו fight ן, אלעס קומט ארויס, און טאקע אין יודפת נעמט עס זייער לאנג, א חודש א האלב, איך ווייס, נעמט עס דארט, און גמלא געדענק איך נישט ווי לאנג עס האט גענומען, איך מיין איך האב עס אראפגעשריבן, meaning די אידן, די, זיי, זיי, זיי זענען זיי זענען מצליח צו, זיי זענען מצליח צו, you know, to put up a fight, ס'איז נישט קיין joke, זיי, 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 האב איך עס געשריבן דא ווי לאנג איז עס? איין מינוט, ווי לאנג, ווי לאנג, ווי לאנג האט גענומען די זאך אין אין גלות, אין, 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 אין אין גמלא, ווי לאנג האט עס גענומען? פארוואס? פאר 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 וויפיל קעגן וויפיל חברה fight ן זיי? ס'איז divide and conquer, דו דארפסט פארשטיין, די Roman, די genius דא איז בכלל דאס א מסורה פון Alexander the Great, divide and conquer. מען רעדט נישט דא פון האבן א ריזיגע battlefield פון 100,000 סאלדאטן מיט 100,000 סאלדאטן. מען רעדט פון איין שטאט, יודפת. 20,000 סאלדאטן קענען deal ן מיט דעם שטאט? לאמיר פארשטיין וואס מען רעדט דא אין דער שטאט. מען רעדט דא פון א שטאט פון מענטשן וואס זענען besieged, זיי האבן נישט קיין supply lines, זיי האבן נישט קיין עסן און טרינקען וואס קומט אריין, זיי האבן ווייבער און קינדער דארט וואס וויינען און וואס שלעפן אראפ די מאראל וואס מען דארף זיי פיטערן, ווען זיי גייען אנהייבן הונגערן און די מענטשן גייען הונגערן, וויפיל מענטשן דארפסטו פאר דעם? דו דארפסט אפילו נישט אלע דריי legions פאר דעם. דו דארפסט נאר, again, דו דארפסט נישט יעצט fight ן אלעס, דו האסט צייט. דו קענסט fight ן יודפת. גערעכט, so דו קענסט הרג'נען, אבער די מענטשן וואקסן צוריק. so דו האסט, so again, זיי replace ן. אבער דו דארפסט פארשטיין, פוטין, פוטין און Russia fight קעגן א מיליאן Ukrainian soldiers. ווי ער fight קעגן 10,000 מענטשן? זיין 10,000 איז אזוי ווי זיין, איז אזוי ווי זיין צוויי, איז אזוי ווי זיין טויזנט. numbers, numbers איז זייער deceiving, ווייל די, די, ווייל, ווייל זיי זענען, זיי זענען, זיי זענען, זיי זענען trained, זיי האבן method, זיי האבן technology, זיי האבן, יעדע זאך האבן זיי, זיי דארפן סך הכל איין זאך טון, זיי דארפן אדורכקומען די וואנט, און זיי דארפן survive ן די abuse וואס זיי גייען באקומען פון די projectiles וואס פאלן ארויס פון די וואנט. מען דארף נישט קיין סאך מענטשן פאר דעם. און again, אויב די מהלך איז divide and conquer, וואס דאס איז די מהלך, די רוימער טראכטן נישט יעצט וועגן ארץ יהודה, ביסט גערעכט. ווען די רוימער ווילן fight ן קעגן גאנץ ארץ יהודה און גליל אויף איינמאל, וואלטן זיי געדארפט ברענגען נאך מער. אבער זיי דארפן עס נישט טון. זיי האבן א מורא'דיגע advantage צו קענען גיין פון שטאט צו שטאט צו שטאט צו שטאט און clear ן די path. און די וועג ווי מען האט געענדיגט היינט, זיי האבן גע clear ט יודפת, זיי האבן גע clear ט מגדל, טערקיי, call it whatever you want, זיי האבן, און by the way, און סתם איך האב אויסגעלאזט די beautiful descriptions וואס Josephus גיבט פון פון גליל, פון די כנרת, די sceneries, ס'איז gorgeous, ער גייט אדורך וואו די ביימער וואס וואקסן, די plant life וואס וואקסט, די די culture פון די מענטשן וואס וואוינען אין גליל, זענען farmers, יעדע מענטש, די laziest מענטש האט האט אזויפיל פעלדער און שטחים, ווייל די ערד איז אזוי ripe, עס מאכט די בעסטע פירות און די בעסטע זאכן, יא, פירות גענויסע, ס'מאכט delicious פירות, סתם ס'איז beautiful, איך זאג דיר ס'איז דא אזויפיל טויזענטער זאכן וואס איך האב אויסגעלאזט, אבער למעשה again, די נושא וואס מ'האט היינט געזען איז ultimately וואס רוים really איז, האסט געוואלט א revolt, האסט באקומען א, האסט באקומען א מלחמה. די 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 joke פון נישט ברענגען א קרבן פאר די קייזער, דאס meaning ס'איז נישט נאר האסט געוואנען א Roman legion וואס איז געלאפן און צוריקגעגאנגען, די Roman legion ווען ער קומט מסודר'דיגערהייט איז brutal. און אזוי איז גליל וואס דאס איז די ערשטע ריזיגע defense פון ארץ ישראל איז געפאלן, און אונז זעמיר יעצט אין איך מיין יאר 67, און און מ'האלט נאך again. משה דו האסט א coin פון 67? יא, שנה שנה ב'. so דא, מען דארף וויסן אבער, אויב דו ווילסט וויסן די culture פון די מענטשן וואס מען רעדט דא פון, איז דאס איז, דאס איז א מחצית השקל, וואס איז דאס? דאס איז א פרוטה. so דאס איז א פרוטה, so דאס איז א פרוטה, שטיי מיר נישט דא אין די וועג. so דאס איז א פרוטה. so מען דארף דא פארשטיין, אה, איין מינוט, לאמיר דיך ווייזן די back, די back איז זייער שיין, די רמבן מיין איך דערמאנט די back. דאס זאגט די רמבן אז מען האט אים געוויזן א coin, עס זעט אויס ווי די צנצנת המן. כ'מיין דאס האט ער געמיינט. מען זעט די רמבן? ניין, די רמבן איז נישט אויף די coin. ער רעדט פון די שקלים און די האלב און די מחצית השקל. ביסט זיכער? יא יא, ווייל דארט. אפשר דאס איז א צנצנת המן? נו, וואס איז די צנצנת המן? ניין ניין, ס'איז דא אויף די אויף די מען רופט עס די עומר א cup. אה, okay, so ס'איז נישט דאס. אפשר איז די זעלבע cup? Okay, anyway, איז דאס איז דאס איז דעם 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 פרוטה, אויף די פרוטה שטייט. שנת שתיים. So, יא, so דא שטייט שנת. אה, דאס איז די, דאס איז די base פון די קאפ. שנת שתיים, ס'איז beautiful, מ'קען עס ליינען, מ'קען עס ליינען זייער גרינגערהייט. קוק. יא, קוק אזוי. שנת, דו זעסט די שין זעט אויס ווי א נארמאלע שין, די נון זעט אויס ווי אזא נחש אביסל, די די ת' פארשטייט זיך איז א X, אזוי ווי יעדע ת', דאס הייסט א ת'או, דאס איז א דאס איז א א ת', איז ווי שטייט אין יחזקאל, א ת' איז א mark, איז א X, נאכדעם האסטו נאכאמאל די W וואס דאס איז א שין, נאכדעם האסטו נאכאמאל א X, און נאכדעם האסטו די די מ' וואס דאס איז פיין, די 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 י' מיט די מ'. So דאס איז די דאס איז שנת שתיים, און מ'דארף דא פארשטיין וואס דאס מיינט. ווען איך זאג. רגע, די אנדערע זייט שטייט שנת שתיים וואס? חירות ציון. איין מינוט, so איך זעה די חירות, איך זעה נישט די גאנצע חירות. איך זעה די ח'. קיצור, דא שטייט לחירות ציון. So מ'דארף פארשטיין, again, אונז רעד מיר דערפון אז ס'דא א קליינע באלאגאן אין די בית המקדש פון אפאר חברה, די אידן זענען conscious פון וואס זיי טוען, און ביי זיי איז דאס א וועגן דעם האב איך אנגעהויבן פון חנוכה, דאס איז חנוכה סחורה, פארוואס דאס חנוכה סחורה? פון די most basic detail, האסט געכאפט אז דאס איז אויף כתב עברי? כתב עברי איז נישט יעצט אין use 500 יאר. קיינער אין ארץ ישראל נוצט נישט כתב עברי. נישט נאר דעם, רוב אידן האבן דאס נישט געקענט ליינען, איך קען עס ליינען היינט, איך קען עס ליינען to some extent, איך קען עס ליינען, אויב זאגסט אויב זאגסט מיר פארדעם וואס עס שטייט קען איך עס טרעפן, משה קען עס ליינען easily, עס איז נישט קיין גרויסע זאך צו זיך אויסלערנען די אותיות, עס איז זייער גאנץ simple, אבער מען דארף פארשטיין, מען נוצט דא כתב אשורי, מען נוצט דא כתב אשורי שוין זייט אנהייב בית שני, וואס איז די רעיון פון מאכן אותיות אין כתב עברי? וואס איז די idea? גיי אריין אין די psychology פון א מענטש וואס mint א coin, וואס קיין איין מענטש וואס האלט די coin קען עס נישט ליינען. די idea דא איז אז מען גייט צוריק צו די good old days, מען גייט צוריק לחירות ציון, מען גייט אוועקווארפן די כתב אשורי וואס איז עלה עמהם מגולה, און מען גייט צוריק צו בית ראשון, מען גייט צוריק צו דוד המלך, דאס איז די כתב, דאס איז די כתב, דוד המלך האט נישט געקענט כתב אשורי, ער האט נאר געקענט דאס, איז דאס איז דאס איז going back to the good old days, so אויב דו ווילסט וויסן, איין מינוט, מען דארף דאס פארשטיין, די אידן וואס האבן געהאלטן די coin, די אידן וואס האבן גע trade די פרוטה איינס מיטן צווייטן, איינמאל, ס'איז געווען א איד וואס האט געקויפט מעהל מיט דעם, ס'איז געווען א איד וואס האט געקויפט oil מיט דעם אמאל, right? ס'איז א מורא'דיגע זאך, מען דארף וויסן וואס דאס מיינט, מען דארף אריינגיין אין די קאפ פון די איד, איז די point פון מאכן א coin וואס איז, דאס זאגט דיך וואס די temperature איז, די מענטשן דא וואס מאכן די מרידה, די מענטשן וואס מאכן די revolt, אונז זעמיר דא שנה שתיים לחירות ציון, די מענטשן ווילן ווילן פטור ווערן פון די רוימים, און זיי זענען צו חירות ציון, יא, צו די אנהייב פון די revolt. ניין, ניין ניין ניין, די revolt האט זיך אנגעהויבן מיט אין ירושלים דעמאלטס, אין 66, יעצט איז 67, איז דאס דאס איז די דאס איז די again אריינגיין אין די קאפ פון די מענטשן, מיטפילן מיט די מענטשן, on the other hand, לאמיר נישט פארגעסן, וואס מען האט געזען איז, יעצט, מען קען פרעגן כל מיני שאלות דא, לאמיר לאזן שאלות פאר נעקסטע מאל, אבער די idea דא איז אז אז ווען יוחנן קומט אן קיין גוש חלב, נישט פון גוש חלב, ווען יוחנן פון גוש חלב קומט אן קיין ירושלים, איז איז ירושלים בעצם האט געקענט נעמען א געוויסע message פון גדול, אז קוק וואס איז געשען צו ציפורי און קוק וואס איז געשען צו יודאפאט, און right? א גרויסע חלק פון וואס זיי האבן דאס נישט געטון איז ווייל דארט איז מיט אנגעקומען דעם חכם דארט, ער איז יעצט אנגעקומען דארט און און he's gonna און he's gonna stir the pot כאילו גארנישט איז נישט געשען. און יעצט זיי אוודאי זיי זיי האבן געהאט רעכט אזוי צו האלטן אויכעט אז אבער again זיי זיי האבן גע fight פאר אלעס, זיי האבן גע fight פאר חירות, זיי האבן גע fight פאר די בית המקדש, און די אמת איז, ס'איז געווען אסאך מענטשן וואס האבן נישט געוואלט fight ן. דאס וואס איך זאג די גאנצע צייט די attention וואס איך מיין דאס וואס חזל רופן שנאת חינם, די attention איז to the core, די attention איז דא די גאנצע צייט, ס'דא מענטשן וואס זאגן אז דאס איז א lost fight און מ'דארף זיך אונטערגעבן צו די רוימים, און מ'דארף עפענען די טירן און מ'דארף זיי אריינלאזן, איז דא מענטשן וואס זאגן אז אז it's not gonna happen, און ultimately איז again מ'דארף אונז זען, so דאס איז די מעשה פון די גליל, און unfortunately די גליל איז געפאלן. בשלום.